1, 2, 3.
Heyrðu, þá bara förum við að byrja þetta. Gott kvöld, ég býð ykkur velkomin að fund bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Þessi fundur er númer 1551, haldinn í Einarsstofu 27. september 2019 klukkan 18:00. Njáll Ragnarsson hefur boðað forföll og í hans stað er boðað varamaður Helga Jóhanna Harðardóttir og jafnframt hefur Helga Kristín Kolbeins boðað forföll og í hennar stað er boðað varamaður Eyþór Harðarson. Býð þau velkomin á fundin, segi fund settan. Það eru 12 mál á dagskrá. Útsendri dagskrá er það mál nr. 1, kosning í ráð og nefndir. Stjórnir samkvæmt 24. grein samþykktar stjórn Vestmannaeyjabæjar og fundarskap bæjarstjórnar. Annað mál, það er fundargerð umhverfis- og skipulagsráð, það er fundur nr. 311. Þriðja mál, bæjar á Vestmannaeyja, fundur 3107. Fjórða mál er framkvæmda og hafnaráð, það er fundur 238. Fimmta mál er fjölskyldu- og tómstundaráð, það er fundur 233. Sjötta mál er bæjarráð Vestmannaeyja, það er fundur 3108. 7 er framkvæmda og hafnaráð Vestmannaeyja, það er fundur 239. 8. mál er fræðsluráð, fundur 321. 9. mál er fjölskyldu- og tómstundaráð, það er fundur 234. Og svo eru almenn erindið, það er nr. 10, almenn umræða atvinnustefnu Vestmannaeyja. 11. mál er húsnæðismál Vestmannaeyjabæjar og 12. mál er dagskrá bæjarstjórnarfunda. Við göngum þá til dagskrá, förum í fyrsta dagskrálið sem er kosning í ráð, nefndir og stjórnir samkvæmt 24. grein samþykktar stjórn Vestmannaeyjabæ og fundarskap bæjarstjórnar. Það er fyrsta mál, það er stjórn Náttúrustofu Suðurlands. Það er Viktor Ragnarsson kemur þar inn sem aðalmaður í stað Guðjóns Arnar Sigtryggssonar. Hvað aðra tillögur í því? Svo er ekki að byrja það undir atkvæði þeir sem eru samþykkir yfir atkvæðamerki. Það eru 7 sem samþykkja það. Það er tillaga Svanhildur Guðlaugsdóttir kemur inn sem varamaður í stað Viktors Ragnarssonar. Fleiri tillögur í því. Byrja það undir atkvæði þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Það er umhverfis- og skipulagsráð, það er Hörður Þórðarsson kemur inn sem varamaður í stað Guðjóns Arnar Sigtryggssonar. Það eru fleiri tillögur í því. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sem eru því samþykkir. Nú í skólanefnd framhaldsskólans Vestmannaeyjum, það er Kári Bjarnason kemur inn sem aðalmaður í stað Guðjóns Arnar Sigtryggssonar. Tilnefningar í því, það er ekki. Bæjarfulltrúar gefa mér atkvæðamerki sem eru því samþykkir. Nú það er kosning formanns og varaformanns í fræðsluráð. Það er tillaga Elís Jónsson verði kosinn formaður. Það eru fleiri tillögur í því. Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, við leggjum fram eftirfarandi tillögu þar sem fyrir liggur að breyta eigin formennsku í ráði sveitarfélagsins leggja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins verði veitt formennska í fræðsluráði. Þetta er lagt til í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur mest fylgi flokka í sveitarfélaginu. Slík ráðstöfun myndi tryggja aukið lýðræði, bætt samstarf og aukna valddreifingu við stjórn Vestmannaeyjabæjar. En slíkt fyrirkomulag þekkist til dæmis í störfum Alþingis þar sem stjórnarandstöðuflokkar fengu við upphaf þings formennsku í 3 nefndum. Leggja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til við bæjarstjórn Vestmannaeyja að Ingólfur Jóhannesson verði formaður fræðsluráðs. Takk fyrir. Það er tillaga að Ingólfur Jóhannesson verði kosinn formaður frá minnihlutunum. Hvað fleiri tillögur í þessu? Svo er ekki, þá berum við það undir atkvæði þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir að Ingólfur Jóhannesson verði kosinn formaður gefa atkvæðamerki. Það eru 3 bæjarfulltrúar sem eru samþykkir því, þeir bæjarfulltrúar sem eru móti gefa atkvæðamerki.
Það eru 4, þannig að sú tillaga felld. Þá liggur fyrir tillaga Elís Jónsson verði kosinn formaður bæjarfulltrúar sem að því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 4 bæjarfulltrúar sem á móti gefa atkvæðamerki. Það er enginn á móti en 3 þá sitja hjá. Nú það er tillaga að Arna Huld Sigurðardóttir verði kosin. Má ég leggja fram bókun? Forseti, bæjarfulltrúar gestir. Bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins þykir miður að meirihlutinn felli tillögu Sjálfstæðisflokksins í viðleitni sinni að auka samstarf, auka lýðræði og auka valddreifingu og hunsi þannig stærsta stjórnmálaafli í sveitarfélaginu og þar með vilja kjósenda. Það er ekki óeðlilegt í lýðræðisríki að sá stjórnmálaflokkur sem mest fylgi færi lýðræðislegum kosningum fái formennsku í nefndum. Sjálfstæðisflokkur lýsir sig áfram ávallt reiðubúinn til að axla þá ábyrgð að taka formennsku í ráði ef til hans verður leitað. Takk fyrir. Það er lögð fram þessi bókun sem ég samþykki. Fundarriti færi þá til bókar. Við vorum stödd í því að það er tillaga að Arna Huld Sigurðardóttir verði kosin varaformaður og fleiri tillögur í því. Svo er ekki, þá berið það undir atkvæði því bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefi atkvæðamerki. Það er samþykkt með 7 atkvæðum. Þá erum við komin í öldungaráð. Það er samkvæmt 38. grein laga félagsþjónustu sveitarfélaga nr. 40/1991. Þá liggur fyrir tillaga að aðalmenn verði Sólrún Erla Gunnarsdóttir, Una Sigríður Ásmundsdóttir og Andrea Guðjónsdóttir. Aðra tilnefningar aðalmenn í því. Svo er ekki, þeir bæjarfulltrúar sem að samþykkja þá þessa aðalmenn gefi atkvæðamerki. Það eru 7 og það er tillaga varamenn jafnframt. Það er tillaga að varamenn veri Jón Pétursson, Guðrún Jónsdóttir og Guðríður Ásta Halldórsdóttir. Eru fleiri tilnefningar í því. Svo er ekki, þeir bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það er samþykkt með 7 atkvæðum. Þá er það síðasta. Það er samráðshópur málefni fatlaðs fólks samkvæmt 42. grein laga félagsþjónustu nr. 40/1991. Það er tillaga að þar verði aðalmenn Hrefna Jónsdóttir, Bjarni S. Sigurðsson og Herdís Hermannsdóttir. Fleiri tilnefningar í því. Svo er ekki, þá biður bæjarfulltrúum að gefa atkvæðamerki sem eru samþykkið þessum aðalmönnum. Það eru 7 og þá er hér tillaga varamenn. Það er tillaga Kristín Ósk Óskarsdóttir, Svava Valtýr Stefánsson og Sofía Valdimarsdóttir. Það eru kosnir varamennir. Fleiri tilnefningar í því. Svo er ekki, þeir bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það er samþykkt með 7 atkvæðum, þannig að þessum dagskrárlið er hér með lokið. Já, Helga Jóhanna Hafdóttir, hversu vel? Forseti, bæjarfulltrúar gestir. Mér finnst tilvalið að koma hingað og ræða samráðshópinn málefni fatlaðra sem verið að starfrækja. Ég tel að sé afar mikilvægt að virkja þennan hóp vel þegar verið að ræða og skoða þjónustu sem bærinn býður upp á. Þarna höfum við vettvang til þess að fá hugmyndir og skoðanir þeirra sem mikinn áhuga að hafa á málaflokknum og mikinn metnaði að bærinn standi sig vel í að þjónusta þennan hóp. Sá þáttur í samþykktinni að hópurinn fái að vera umsagnaraðili í ferlimálum að beiðni byggingafulltrúa við hönnun og byggingu opinberra mannvirkja og atvinnuhúsnæðis finnst mér vera áhugaverður og mikilvægur. Ég held að þetta sé einmitt það sem mætti bæta hjá okkur og eflaust fleiri sveitarfélögum. Stundum þegar verið að byggja eða breyta húsnæði og haft þarfir hreyfihamlaðra að hliðsjónum þá gleymist oft svona smávægilega breytingar sem þurftu að vera. Ég tek sem dæmi bíóið okkar. Þar var farið í framkvæmdir í að gera húsnæðið aðgengilegt fyrir alla. Sú framkvæmd kom vel út nema í sjálfum bíósalnum er þessi fíni rampur fyrir hjólastóla en ekkert stæði fyrir hjólastólinn til þess að vera í salnum að njóta myndarinnar eða leikritsins. Þess vegna þarf manneskja í hjólastól að planta sér fremst í salnum. Og maður spyr sig hvers vegna að búa til hennar fína ramp þegar ekki er þetta nýta nóg vel.
Þetta bara eitt lítið dæmi og ég því spennt að sjá hvort þessi hópur eigi ekki eftir að nýtast þessum málaflokki sérlega vel þar sem hann kemur til ráðgjafar málefni og hagsmuni fatlaðs fólks í sveitarfélaginu. Ég ætla að fá að lesa bókun með leyfi forseta. Það ánægjulegt að samráðshópur fyrir málefni fatlaðs fólks sé orðinn til. Því ber að fagna þar sem þetta gríðarlegt hagsmunamál fyrir þennan hóp að hafa rödd og aðkomu á sínum málum. Ég samþykki þá þessa bókun eins og hún var lesin upp. Við ljúkum þá dagskrárlið númer 1 og göngum til dagskrárlið númer 2. Það fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs Vestmannaeyja, það fundur númer 311. Það verður óskað eftir umræðum þriðja lið sem heimaklettur raforkustöð. Þetta bókað í ráðinu. Ingólfur Gissurarson fyrir hönd Isavia OHF óskar eftir leyfi fyrir raforkustöð á heimakletti samanber innsett bréf dags 28. ágúst 2019. Isavia óskaði þann 11. júlí 2019 eftir að staðsetja stöðuna á flata sem við topp heimakletts í hér uppgefnum hnitum og til vara samkvæmt B-hnitum. Ráðið hafnaði þeirri beiðni þann 22. júlí 2019 þar sem engin ný gögn bárust að ráðinu en áður hafði ráðið samþykkt þann 31. október 2018 staðsetningu fyrir stöðuna á hniti A. Isavia óskar nú eftir sömu staðsetningu og óskar var eftir þann 11. júlí 2019 að staðsetja stöðuna á flata sem við topp heimakletts. Og það eru hnit sem uppgefin í því sem ég ætla ekki að þreyta ykkur á og til vara í hnit B. Frekari gögn bárust að ráðinu. Niðurstaða ráðið getur ekki heimilað umbeðna staðsetningu á raforkustöð hnit T en heimilar tímabundið leyfi til 12 mánaða á hniti sem umbeðið var til vara hnit B en sú staðsetning hefur engin sjónræn áhrif frá bænum. Ráðið vill leggja ríka áherslu á vandaðan frágang og röskun á svæðinu verði með minnsta móti. Þá skal Isavia fjarlægja aflagðan rafmagnskapal og ganga betur frá röskuðu svæði við ljósamastur og við önnur svæði sem jarðarsk hefur verið vegna verksins. Allur frágangur skal vera í samráði við umhverfis- og framkvæmdasvið. Mikilvægt að ljúka vinnu við aðflugsljós á heimakletti vegna öryggis í sjúkra- og farþegaflugi. Þetta var samþykkt með 3 atkvæðum H- og E-lista gegn 2 atkvæðum D-lista. Þá var lögð fram bókun fulltrúa D-lista. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins harma framgöngu Isavia í þessu máli. Að hefja gröft á 2 mismunandi stöðum á toppi heimakletts án leyfis óafsakanlegt. Þar sem sjónræn áhrif eru mikil. Ef Isavia telur sig ekki geta nýtt sér þá staðsetningu sem fyrst var leyfð með sem minnstum sjónrænum áhrifum þá vel hægt að leysa umrætt mál með minna inngripi en að setja byggingu á heimaklett. Undirrituð telja að besta lausnin sé sú að leggja rafmagnskapal að umræddu ljósi og tryggja þannig það öryggi sem nauðsynlegt vegna flugsamganga. Undir þetta rita Eyþór Harðarson og Margrét Rós Ingólfsdóttir. Það voru fulltrúar D-lista sem óskuðu eftir umræðum þetta mál. Trausti Hjaltason Gessvel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, hér að ræða mál sem hefur verið á dagskrá í þessu ráði í allnokkur skipti og eftir því sem ég kemst næst búið að vera svona svolítið mál sem hefur tafist því miður of lengi og vissulega þetta mjög mikilvægur þáttur að þetta sé í lagi upp á flugsamgöngur hér og aðalega þá í myrkri og á veturnar sem öryggismál varðandi sjúkraflug og annað, þannig að þetta þarf að vera í lagi. En að sama skapi þá auðvitað ekkert sama hvernig þetta gert og hér erum við að tala heimaklett sem mikil náttúruperla og við erum öll hreykin af og við viljum að sé gengið af virðingu og mér þykir þessi máli hafa verið svona mér finnst við að hafa aðeins kannski slegið af kröfunum og mér liggur bara forvitna að vita kannski hvort að bæjarfulltrúi Helga Jóhanna og bæjarfulltrúi Íris Þórsdóttir séu sammála afgreiðslu ráðsins í þessu máli og ég þykist vita að formaður ráðsins sé sammála afgreiðslunni sem situr í bæjarstjórn. Þannig að
ég held að það sé ekkert ósanngjarn krafa að setja stífar kröfur þegar að ræða heimaklett og að menn vandi til verka og það að menn grafi holu á einu stað, hætti svo við og grafi holu á öðrum stað auðvitað óafsakanlegt og kannski beinir þá spurningu til formanns ráðsins hvort að það liggi alveg fyrir hvernig bygging þetta á að vera og hversu stór hún Ég hef haft spurnir af því að þetta sé steipuklumpur sem að setja þarna niður og síðan bygging ofan á það en það má vel að það sé rangt en formaður ráðsins væntanlega með það á hreinu hvernig þetta á að líta út og væri bara gott ef hún geti kannski svarað því. Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir, fleiri bæjarfulltrúar, Sigríður Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég alveg sammála því að framganga Isavia í þessu máli ekki til fyrirmyndar. En við skulum aðeins rifja málið upp. Síðasta vetur voru svæði skoðað af starfsmönnum sviðsins ásamt Eyþóri Harðarsyni bæjarfulltrúa. 2 svæði A og B voru merkt sem möguleg svæði. Ráðið samþykkti að veita þeim svæði A tímabundið í 12 mánuði. Isavia taldi það svæði mjög erfitt vegna mikils halla og erfitt að vinna á því svæði yfir veturinn þegar bleyta á hálkayrði. Isavia óskaði eftir 9 staðsetningum og önnur þeirra var svæði B. Meirihlutinn í ráðinu samþykkti svæði B þar sem í upphafi voru þessi 2 svæði merkt möguleg svæði enda engin sjónræn áhrif frá hvorugan þeirra, frá bænum. Allur frágangur á að vera í samráði umhverfis- og framkvæmdasvið og munu starfsmenn sviðsins fylgja því eftir og bara mjög mikilvægt að þessari vinnu sé lokið. En Isavia hefur hvorki haft samband, hvorki hringt eða sent tölvupóst, þannig að við í rauninni vitum ekki hvert að máli stað. En varðandi málin á þessum kofa, veist að ég bara hreinlega ekki bara með það í kollinum, en ég get bara fletti upp inn í einhver stund að því, sko. Eyþór kannski man það. Þakka Jón Sigríður Guðmundsdóttir fyrir þetta, vilja fleiri bæjarfulltrúar, Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Já, forseti, fulltrúar, bæjarfulltrúar, gestir. Varðandi málið á Heimaklett þá hefur það náttúrulega farið mikið í taugarnar á manni út af framgangi Isavia eins og Jóna nefndi. Þeir hafa í rauninni ætlað að koma þarna einhverju rafstöð sem er þá með sólarrafstöð og geymum í og vél inn í einhverju húsi sem að þeir eiga tilbúið í borginni einhvers staðar sem að hvort sennilega var ekki hannað fyrir Heimaklett, einhvern svona hálendis raforkustöð og þeir fá þá sem sagt hugmynd að þetta ljós upp á Heimakletti verði sem sagt tengt við þessa rafstöð og út af því að kapallinn sem að liggur þarna upp og búinn að gera mörg ár sem að fyrir ljósið þarna var ónýtur. Þeir bera fyrir sig kostnaði við að leggja kapallinn þarna upp. Isavia í mínum huga fyrirtæki sem á að hafa efni á því að leggja kapall nokkur 200-300 metra upp Heimaklettin og ganga þannig frá honum að sjáist ekki neitt á honum. En við reyndum að verða við þessari beini þeirra og finna stað og eins og þetta við köllum A-hnitt sem er svona norðan megin í klettinum þannig að þegar fólk lappar upp á Heimaklett þá hefði það ekki orðið var við þennan litla skúr sem er kannski ekkert lítill ef við förum að tala um myndir af Heimaklett þó að sjást ekki hérna niður við Bryggju eða eitthvað svoleiðis en alla loftmyndir og myndir söður á Eyju af Heimaklett þá myndir þetta sjást. En þarna í þessum A-hnitti þá sem sagt átti þetta ekki að sjást og við töldum það þá möguleika til 12 mánaða að gefa þeim séns á þessum stað. Þeir ákveða bara að það sé ekki nógu góður staður og grafa holu á enn meira áberandi stað en þeir höfðu gert fyrst.
út af því að björgunarsveitarmenn sem vinna fyrir þá eitthvað slíkt töldu það miklu betri stað. Og þarna maður náttúrulega bara nóg búaði þegar menn vinna svona og á Heimakletti og á toppinum á Heimakletti. Það sem að við höfðum við hnit B sem við mældum og gáfum upp, það var að þegar menn lappu upp á Heimaklett þá var þetta mjög áberandi húsið þar upp á toppnum. Og þess vegna töldum við að A-hnitið væri miklu betra gagnvart bara allri umferð og svo bara myndinni af Heimaklett almennt. Svo þegar svona komið, að menn búin að ganga svona fram, þá náttúrulega þeir bera við miklu, það sé bara ekki hægt að byggja hérna á þessu hniti sem að við lögðum til, sem náttúrulega bara ekki rétt. Það bara passar ekki fyrir hennar steypuklump sem þeir eiga og þetta hús sem þeir eiga að ykkur leyti. Þeir vildu bara leggja þetta eitthvað sléttan flöt. Þannig að ég segi bara, og við sögðum í ráðinu, við leggjum bara til eða sögðum bara, það miklu betra að krefjast þess að þeir leggja bara kapal þarna upp og menn þurfi ekki að horfa á eitthvað hús og á Heimakletti sem í okkar huga náttúrulega bara heilagur. Þetta svona sagan á bakvið þetta, þannig og ég held við ættum bara að snúa þessari afgreiðslu og krefja þá að setja kapal þarna eins og þetta var og öllum svona hlutaðeigandi bara, að búi ekki til þetta stríð við þá, því að ég veit það, þegar þeir koma með þetta hús á þennan stað sem búið að heimila núna, þá verður ekki allir sátti við það. Það alveg á hreinu. Takk. Þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, ég vil koma og taka undir það sem hefur komið hér fram í máli bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að þessi framganga hefur náttúrulega verið hreint út sagt óboðleg og ég persónulega hef í tvígang vorið vitni af þessu jarðraski og þetta ekkert einhver smá hóla, þetta risastór röskun á fletinu á toppinum á Heimakletti og manni bara svíður það, þessi framkoma sem búið að sýna klettinum og það líka kannski ljósi þess að því að eins og var talað að það hafi verið gefnir þessi kostir A og svo B og B átti að vera í rauninni þannig ef A var fullkomlega útilokað en svo líður þessi langi tími þar sem ekkert heyrist frá Ísafía og þessi framganga og það virðingarleysi sem að klettinum hefur verið sýnt hingað til náttúrulega þessu máli og Ísafía alls ekki til framdráttar og ekki til þess að auka traust okkar fulltrúa á það að þegar framtíðarframkvæmdir á Heimakletti verði farið í þær að þær eftir að vera eitthvað betur úr garði gerðar. Þannig að mér finnst það persónulega bara borðleggjandi að fyrst að þessi A-staðsetning hugnast ekki stofnunni sem ég tek fram með leyfi forseta samkvæmt viðskiptablaðinu, frétt viðskiptablaðsins frá 21. mars 2019 með hagnað upp á 4,2 milljarða. Geti ekki lagt rafmagnskapal upp á Heimaklett við kostnað sem undir 20 milljónir, sumir hafa talað skilsmið frá 12 til 18 milljónir, til þess að halda uppi samgöngum við Vestmannaeyjar. Það samkvæmt lögum skylt að halda uppi samgöngum til Vestmannaeyjar, halda hér uppi flugvelli. Það hlutverk Ísafía að tryggja þær og það hlutverk okkar að tryggja það að farið sér vel samfélagið og sveitarfélagið okkar og Heimaklett sem að mörguleyti stórt kennileiti fyrir Vestmannaeyjabæ. Og já, þannig að ég segi eins og þeir fulltrúar sem hafa komið hér á undan, ég styð það fyllilega að leggja þrýsting á Ísafía að leggja bara þennan rafmagnskapal, heimila bara þennan rafmagnskapal. Hann hefur gert það áður og eins og kom fram í bókun ráðsins að þá þurfa að fjarlægja hann. Fyrst að þarf að fjarlægja hann þá getur náttúrulega varla verið það mikill kostnaður að leggja annan í stað.
Ekki meira í bíli, takk fyrir. Þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið. Íris Lópsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég held að við séum öll sammála mikilvægi Heimakletts í okkar hugum, bæði sem kennileiti og sem ótrúlega fallegur staður, og þessi framganga í Isavia hefur ekki verið til fyrirmyndar. Ég held að deila enginn það. Að grafa 2 holur í leyfisleysi, ekki eina heldur 2, ganga ekki frá þeim, og þetta er náttúrulega ekki í boði. En það sem ég kannski fæ svolítið aðrar kvartanir mitt borð heldur bara holurnar á Heimakletti, þá hef ég fengið ítrekkaða tölvupóstur frá flugstjórum hjá flugfélaginu Erni vegna þess að Vestmannaeyjabær sem seinagangi í þessu máli og við höfum ekki staðið okkur, og ég hef svaraði öllum að það vanti þetta frumkvæði og þetta frá Isavia vegna þess að staður A var gefin upp fyrir, var þetta ekki október, mjög langt síðan, og þeir gerðu ekkert í því, vildu setja þetta á toppinn á Heimakletti, og ég átti nú ansi vægtilúratekið líflegt samtal við títtnefndan Ingólf þann stað sem að ég sagði að kæmi aldrei til greina, enda dyttið engum til hugar. En eins og málið vaxið, þá var farið í upphafi og meðal annars fulltrúi úr umhverfis- og skipulagsráði, og ég man rétt, sem situr hérna með okkur í dag, bæjarfulltrúinn Eyþór Harðarson, og voru þegar þessi staðir A og B voru valdir á sínum tíma. Ráðinu hugnaðist A betur vegna þess að það voru engin sjónræn áhrif, en staður B, það einhver sjónræn áhrif, eins og ég skilur rétt alveg niður og auðvitað þú ert komin upp og í loftmyndunum, og ég skil það, og auðvitað viljum við að þessi lagður kapallarna og það væri langt best, en það algjörlega búið að gera okkur það ljóst að við séum þá að fara í stríði í Isavia, og þessar hagnaðartölur sem eru taldar, þeir eru rosalega fljótir að segja að þær koma úr millilandaflugi og þeirri starfsemi megi ekki blanda við innanlandsflugvöllinu. Við erum líka búin að taka þann slag varðandi bara opnunin á flugvöllinu, þannig að þeir kaupa aldrei, þeir eiga enga peninga í innanlandsflugvölli og fá enga peninga og eru svo fátækir. Það er alveg tekið. En staðan er bara þannig, hvað á að gera þegar það er búið að halda því fram að við séum að stoppa það að þeir get ekki gert þetta, því þeir segjast hafa komið rök og það komu ný gögnin í ráðið, er ég ekki að fara rétt með varan því að þeir segjast ekki geta unnið á þessari staðsetningu A. Það er rétt hjá mér. Þá voru góð ráð dýr, ekki allir þeir að leggja kapalinn, nema kannski eftir einhverja nokkra mánaða streð sem þýðir að veturinn í vetur væri farinn. En svo er það náttúrulega kannski annað. Ég meina, eins og kom fram í máli formannsins áðan, þeir hafa ekki ennþá hringt eða sendt tölvupóst. Eru þeir bara nokkuð að fara að gera? En málið er, eins og staðan núna, þá var það metið staður A og B í upphafi. Þannig til þess að geta tryggt flugöryggi, að ég fæ það líka, það er við ákveðnar aðstæður í vetur og bara frá því að fór að dimma í kringum þjóðhátíðina, fekk marga tölvupósta fyrir þjóðhátíð, menn hefðu miklar áhyggjur að flugi þá helgi, að því þegar ljósið er ekki virkni, þá er við ákveðnar aðstæður ekkert að fljúga hingað. Það er bara þannig. Og bara, það er bara svoleiðis. Og spurningin er þá verið að leggja til að við tökum þá ákvörðun að þeir eru ekki að fara að leggja hana kapal á morgun. Það getur vel verið myndum vinna þetta stríð, en það er ekki á morgun eða hinn. Þannig er þá það tillaga ykkar að hætta við þetta eins og kom hérna fram áðan og taka þennan slafið á sem þýðir það að við getum búið við mjög skert flug í vetur. Er það tillaga? Ég bara vil að vera skilja þessu. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir þetta. Það eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls. Það er Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar. Til að taka af allan misskilning, þá er ljós þarna uppi núna og menn hafa haldið því við síðan að kapallinn bílaði með því að fara þarna upp reglulega og skipta batteri. Þannig að hættan er nú ekki meira en svo að hún er akkurat engin. Menn þurfa bara að fara upp og skipta batterið reglulega og ekki láta það deyja út. Þannig að þegar við vorum að
velkjast með þetta í ráðinu og ekki að klára málið og ætlum að kynna okkur málið betur og fara upp á Heimaklett og skoða staðina, þá las maður á Facebookinni af svona ábyrgumönnum að vonandi myndi þessi ákvörðun og töf ráðsins ekki kosta mannslíf. Þú veist, menn taka svona djúpt í árinni sko. En það er ennþá blikkandi ljós og það er ennþá batteri og það menn geta farið þetta, menn labba upp alla daga ársins á Heimaklett. Og ég veit ekki hvað þarf að skipta batteri á einhverja vikna fresti eða eitthvað svoleiðis, svo er svo kveikt á þessu bara með fjarstýringu. Þannig að tala öryggi og að þetta mál sé að ógna öryggi okkar í fluginu og jafnvel að menn bara hætti að fljúga til Vestmannaeyja, það er frekja. Það er frekja í Ísafía sko. Ég að tala það, við megum ekki beygja okkur undir svona frekju af okkar mati og allan tíman. Ef þeir vilja, og ég held að sé ekki framtíð að lausna að labba upp með batteri allt árið kring eða þessi skipti sem þess þarf, en meðan að þess þarf þá er það bara gert og öryggið er í fyrirrúmi. En þess vegna segjum við, einfaldasta máli er að leggja þarna kapal og láta þetta náttúruundur sem við eigum þarna og teljum heilagt í Vestmannaeyjum. Sko það er nóg að vera búin að byggja mastur með ljósinu. Að við förum ekki að láta að hífa einhvern kofa þarna sem er ekki hannaði fyrir hennar stað. Þessi kofi er til hjá Ísafía og þeim langar að nota hann á Heimaklettinum og segja það að það er ekki hægt að gera þetta á stað A. Það er út af því að þeir eru bara búin að ákveða að hífa einhvern eitt sléttan steypuklump á staðinn. En við erum að leggja til þetta sé gert í ákveðnum alla og það þá bara byggja undir það eftir ákveðnum aðferðum. Og leggja þá borti við okkur að þarna sé miklu hættilegri staður til að servera þetta hús og þarna séu veður válind og eitthvað svona. Það er nákvæmlega sama veður þarna á þessum báðum stöðum sem við erum búin að leggja til og þeir séast ekki geta gert þetta. Þannig að allt þetta mál, þeir hafa ekki einu sinni farið upp á Heimaklett. Þessi Ísafíamenn heldur. Þeir byggja allt á einhverjum. Ég held að það sé bara, þeir segja að þetta byggist á umsögnum björgunarsveitarmanna í Vestmannaeyjum. Fór ykkur upp? Já, ok. En allavega í okkar huga er þetta bara frekja og það er ekki verið að ógna neinu öryggi með því með okkar tillögum. Við erum bara að hugsa Heimaklett. Ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir. Fleiri bæjarfulltrúar Trausti Hjaltason fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, hér er þá tillagan sem ég ætla að fá að lesa hér upp með leyfi forseta. Í ljósi þess að vel er hægt að leysa umrætt mál með mun minna sjónrænu inngripi með lagningu nýs rafmagnskapals leggja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að Ísafía leysi umrætt mál með lagningu rafmagnskapals að flugljósi á toppi Heimakletts þar sem upprunalega samþykkt staðsetning sólarorku stöðvar hugnast stofnuninni ekki lengur. Ég þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir þessa tillögu. Þegar við varaforseta þá ætla ég að fá að örlítið að tjá mig þetta mál og taka undir með fundamönnum sem hér hafa tekið til máls. Ég harma framgöngu Ísafía mjög mikið í þessu máli og ég held að það hefur verið hægt að vinna þetta töluvert betur. Fyrir ekkert svo löngu síðan þá kynnti ég mér þetta máli mitt vegna akkurat þessar sömu ummæla og sem hefur nú verið vitnað í hér og ég veit eins og bæjarstjóri kom inn á Íris Róbersdóttir að hún hefur fengið skeyti og það hafa eflaust einhverju fleiri fengið skeyti og allt er þetta náttúrulega leysanlegt eins og hefur komið þetta fram. Þessi kapall er nú búin að vera þarna töluvert lengi og þarna sannlega kannski ekki, ef hann er lagður nýr, ekki mikils viðhalds. En enga síður þá styð ég ráðið og niðurstöðu ráðsins í þessu. Ég tel að þetta sé komið eins langt og mögulegt er. Það sé búið að velta þessu við og ég sakna þess náttúrulega gríðarlega að það kom ekki meiri samskipti frá Ísafía í þessu. Og ég veit vel að það eru bæjarbúar hér sem að taka ekki vel í þetta
Ég ætla að segja það hér í lokin að ef að Ísafía heldur sig áfram við það eins og er búið heimilega að reisa þessa raforkustöð, þá hvet ég á eindreiði til þess að þá sér hanna þessa stöð þannig að hún falli betur að umhverfi Heimakless, eins og Egill Þór Harðarson hefur komið með að þetta sé eitthvað sem er á lagerhjá. Það hefur nú oft verið sér sniðið stöðvar að svona aðstæðum, þannig að mér finnst það nú alveg uppálagt hjá þeim að þeir geta gert það. En á sama skapi þá ætla ég jafnframt að hvetja á líka að skoða hvort þeir vilja ekki leggja hennar streng. En eins og segi, mér finnst frumkvæði að vera svolítið hjá Ísafía í þessu. Ég er svo sem ekki, eins og segi, það er búið að hrópa hér flugöryggi og fleira og Egill Þór Harðarson hefur komið inn á það, þessi batteri í þessu ljósi og annað slíkt. Og ég tek svo sem ekki afstöðu til þess, en ég treysti ráðinu, þessi ráði hefur farið með í þessu. Þannig að ég hef lokið málu minni hér, en gef orðið laust áfram ef bæjarfulltrúar vilja ræða þetta frekar áður en tökum þessa tillögu til atkvæðagreiðslu. Það er ekki. Ef enginn vill heyra þessa tillögu aftur lesna frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins, þá ber ég hana undir atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Tillögunni, já. Það eru 3 bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir. Þeir bæjarfulltrúar sem eru á móti gefa atkvæðamerki. Það eru 4 á móti, þannig að þessi tillaga er felld. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, ekki svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Bókunin er stutt og er svohljóðandi. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu. Þar sem framganga Ísafía er hörmuð í málinu. Takk. Ég samþykki þá þessa bókun sem hér var lesin upp og ef það er ekki fleiri bókanir þá legg ég til að við afgreiðum þennan lið. Það er liður 3, Heimaklettur raforkustöð. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það er 4 bæjarfulltrúar sem samþykkja það. Þeir bæjarfulltrúar sem eru á móti gefa atkvæðamerki. Það er 3 á móti, þannig að þetta er samþykkt. Það var þá liður nr. 10 í þessara fundagerð og óska eftir til umræðu. Það er umhverfisviðurkenning 2019. En þetta er bókað í ráðinu. Umhverfisverðlaun Vestmannaeyja 2019 voru afhent 22. ágúst í Pálsstofu. Óskað var eftir tilnefningum frá bæjarbúum og dómnefnd frá Vestmannaeyjabæ og Rotary Klúbb Vestmannaeyja. Yfirfór þær tilnefningar sem komu. Viðurkenningar hafar árið 2019 voru snyrtilegasta fyrirtæki, varmadælustöð Hlíðavegi 4, HS Veitur, snyrtilegasti garðurinn, Vestmannabraut 51A, Guðný Óskarsdóttir, snyrtilegasta eignin, Stuðlaberg við Höfðaveg, Kristjana Jónsdóttir og Guðjón Ásgeir Helgason, velheppnaðar endurbætur, Haukagil, Hilmisgötu 3, afkomendur Ástórs Runólfssonar frá Laufási og snyrtilegasta gatan Vestmannabraut. Niðurstaða umhverfis- og skipulagsráð óskar þeim sem viðurkenningu hlutu til hamingju. Umhverfis- og skipulagsráð vill einnig þakka starfsmönnum þjónustumiðstöðvar Vestmannaeyjabæjar, íbúum og fyrirtækjum fyrir góða umhirð í bænum og þá sérstaklega í miðbænum. Bærinn okkar er vel hirtur og til mikilla prýði. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég langaði bara aðeins að segja ykkur frá því að afhendingun og viðurkenningunum sem var hérna upp í Pálsstofu og bara mjög vel mætt. Þetta var bara virkilega skemmtileg stund og lífleg. Við fengum skemmtilega fræðslu Vestmannabrautina, en Vestmannabrautin kom 2 svar fyrir í viðurkenningunum eins og var lesið hérna upp á það. Og ég ætla bara að fá að lesa leyfi forseta bókun. Bæjarstjórn tekur undir með umhverfis- og skipulagsráði og óskar viðurkenningar höfum til hamingju. Einnig tekur bæjarstjórn undir þakkir til starfsmanna þjónustumiðstöðvar Vestmannaeyjabæjar, íbúum og fyrirtækjum fyrir góða umhirðu í bænum.
Þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Svo ekki. Þá ber ég hann undir atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkir þessu lið gefa atkvæðamerki. 7 bæjarfulltrúar, þannig að það samþykkt. Það var óskað eftir umræðum lið nr. 11 í þessari fundargerð. Það er umhverfi Suðurlands liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Þetta er bókað í ráðinu. Umhverfis Suðurlands er sameiginlegt átak sveitarfélaganna 15 á Suðurlandi og samtaka sunnlenskra sveitarfélaga sem gengur út á öflugt hreinsunarátak þar sem íbúar, fyrirtæki og sveitarfélög í landshlutanum eru hvött til enn meiri flokkun og endurvinnslu en nú er. Alþjóðlegi strandhreinsunardagurinn er sameiginlegt átak þar sem íbúar heimsins hreinsa rusl af ströndum hafsins en hann er 21. september. Niðurstaða. Ráðið hvetur íbúa, félagasamtök, fyrirtæki og stofnanir til að taka þátt í átaksverkefninu. Svæðið við Torfamýri við Golfvöll verður hreinsað. Mæting er klukkan 11, að lokinni hreinsun verður grillað. Viðburður verður auglýst á heimasíðu Vestmannaeyjabæjar. Auk þess hvetur ráðið heimili til að vera með í verkefni Plastlaus september í samfloti með Grunnskóla Vestmannaeyja. Einnig vill ráðið hrósa Erlu Einarsdóttur og Ágústu Huldu Árnadóttur fyrir framtak sitt en þær hafa saumað 3000 margnota innkaupapoka sem bæjarbúar fengið til afnota að kostnaðarlausu. Þetta er gott dæmi það hvað bæjarbúar geta lagt að mörkum fyrir bæjarfélagið. Það er Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Það er mjög ánægjulegt hvað ráðið er samstíga í þessu máli. Ég byrjaði að segja ykkur frá því að í dag barst bréf. Komin er áskorun til allra sveitarfélaga frá sjávarklassanum og Bláa hernum að gera átak í fokurusli og mun ráðið taka þetta inn umhverfisskipulags og taka þetta inn á næsta fundi þessar áskorun. Í tilefni af Plastlaus september þá ætla ég að fá með leyfi forseta að leggja fram tillögu. Bæjarstjórn samþykkir að frá með næstu áramótum verður það stefna Vestmannaeyjabæjar að hætta notkun einnota plasts hjá stofnunum bæjarins. Bæjarstjórn leggur fyrir umhverfis- og skipulagsráð að vinna með forstöðumenn og stofnana bæjarins að því að minnka innkaup á einnota plasti og stefna að því að hætta alfarið notkun þeirra í náinni framtíð. Þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls áður en þessi tillaga til atkvæðagreiðslu? Nei, hér eru bæjarfulltrúar sem náðu ekki alveg tillögunni, þannig að ég skal fúslega lesa hana hér aftur upp. Bæjarstjórn samþykkir að frá og með næstu áramótum verði það stefna Vestmannaeyjabæjar að hætta notkun einnota plast hjá stofnunum bæjarins. Bæjarstjórn leggur fyrir umhverfis- og skipulagsráð að vinna með forystu mönnum stofnana bæjarins. Forstöðumönnum stofnana, fyrirgefðu. Forstöðumönnum, já, þetta var, takk fyrir það. Forstöðumönnum stofnana bæjarins að minnka innkaup á einnota plasti og stefna því að hætta alfarið notkun þess í náinni framtíð. Nei, ég myndi vilja fá að spyrja þessu. Já, það er þá var bóðið upp á það. Það er Eyþór Harðarsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Það er mikið rætt umhverfismál og plast og mengun í umhverfinu en að samþykkja og leggja til að við hættum að nota eða minnka notkun á plasti eða jafnvel að hætta því ef ég skil tillöguna rétt. Einnota. Já, og ég bara velta fyrir mér hvað erum við að biðja eiginlega, er þetta ekki alltaf stór? Þetta hljóma vel, en ég nægi ekki alveg, mér finnst þetta að vera svo stór tillaga og maður spyr sig, getum við framkvæmt þetta? Er hægt að
halda áfram svona núna með því að hætta að nota einnota umbúðir bara í daglegu lífi? Ég spyr mig. Þannig að ég myndi nú ekki treysta mig til að samþykkja þessa tillögu bara út af því að mér finnst hún svo stórkostlega stór og langt frá því að ég sé sannfærður að við björgum heiminum með þessari tillögu. Þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Með leyfi varaforseta spurning hvort að hann fá að segja nokkur orð. Ekki vanur því, en ég get alveg tekið undir þetta með fulltrúa Eyþóri Harðarsyni að þetta getur verið, en það stendur hér í tillögunni að það er stefna Vestmannaeyjabæjar að hætta notkun. Þannig og það er bæjarstjórn leggur svo fyrir umhverfis- og skipulagsráð að vinna með forstöðumönnum, svo ég segi það nú rétt núna, með því að minnka innkaup á einnota plasti og stefna að hætta alfarið notkun þess í náinni framtíð. Þannig að þetta er nú svolítið opið og ég tek algjörlega undir þetta að þetta getur verið svolítið erfitt að framkvæma þetta. En ég held að tillagan sé samt svona pínu sveigjanleg og þannig að það var þetta sem ég ætlaði að segja, en hér er kefst að taka til orðs taka til máls undir þessa lið, þannig að ég ætla að gefa formannum Jónu Sigríði Guðmundsdóttur orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Þetta er svona stefna sem við erum að leggja til og í rauninni er ráðið sem að eiginlega áfangaskiptir þessu. Við svolítið byrja kannski bara á svona plastglössum til dæmis. Það er kannski bara fyrsta skref. Plasthnífapörum, plastdiskum. Þetta þarf ekki að vera, við erum ekki að fara að gleypa stóra pakkan strax sko. En það er bara, við höfum öll skoðun á þessu bara. Og það er ráðsins í rauninni að áfangaskipta þessu eins og það er allavega, okkur er falið það, ráðinu er falið það í þessari tillögu. Þakka Jónu Sigríði Guðmundsdóttur fyrir, það var formaður ráðsins sem greinilega svaraði þessu það vel að það er að hafa bæjarfulltrúar hætt við að taka til máls, en Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Mér finnst það að vera góð tillaga og þetta er mikilvægt mál og ég held að það sé skynsamlegt eins og hér er rætt að gera þetta í einhverjum áföngum og í einhverjum skrefum og það er óraunhæft að ætla að hætta allri notkun strax og einu bretti og að setja reglur sem eru óraunhæfar, þannig að það er bara gott að menn ætla að gera þetta í einhverjum áföngum. Mér líka bara forvitna að vita, hefur þetta verið rætt við forstöðumenn? Hefur tillagan verið rætt við forstöðumenn og rætt við þá áður en hún er lögð hér fram eða starfsfólk og hefur eitthvað og svo er ég nú kannski bara ekki nú vel að mér í þessum málum en er það alveg staðfest eða útséð með það að þetta sé rétta leiðina, það sé virkilega til mikils að vinna með að fara akkúrat þessa leið í sorpmálum. Nú er eitt sem við erum stóra máli í umhverfismálum finnst mér vera ný sorpbrennslustöð og ég skil ekki alveg umræðuna hjá ríkisvaldinu hversu umhverfismál eru mikilvæg og slíkt og svo stoppar þetta allt í einhverju reglugerðarfargani og í kerfinu hjá ríkinu. Það tekur allt svo langa tíma að fá alls konar vottanir og leyfi og hvað þetta heitir allt og við getum ekki byggt sorpbrennslustöð þó við séum með fjármagnið og bolmagnið til þess að gera það strax, þá fáum við bara ekki leyfi til þess að gera það og þar af leiðandi erum við að menga mun meira heldur en við þyrftum að vera að gera ef sorpbrennslustöð væri komin. Þannig að mér finnst það vera kannski svona eitthvað stórt mál sem að væri hægt að græja ef að stjórnsýslan væri í lagi hjá ríkisvaldinu. Taka það fram að það er ríkisvaldið sem er að draga lappirnar en ekki Vestmannaeyjabær í því máli. En það er svona útúrdúr en tengist þessu vissulega einhver leiti, þetta er umhverfismál. En spurningin er kannski þá svo hvort að þetta verið rætt við forstöðumenn
áður en tillagan er lögð hér fram. Ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég tek undir með bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasyni. Mér finnst þetta bara fín tillaga. En ég skil vel bæjarfulltrúa Eyþór varðandi það að við getum ekki eins og umhverfisráðherra orðaði sjálfur í gær. Getum ekki borðað fíl í heilu lagi, við þurfum að brytja niður og byrja á fyrsta bitanum. En það er auðvitað ánægilegt líka að heyra að ráðinu verði falið að þrepaskipta þessu og byrja að taka þetta í skrefum, af því það er líka bara fyrir bæjarbúa almennt og starfsmenn að við nýtum þá líka er þetta ákveðið aðlögunarferli. Við getum ekki ætlast til þess að fólk vakni einn morguninn og allt í einu átti sig á því hvernig það eigi að takast á við þetta, þannig að vissulega er hægt að gera þetta í einhverjum skrefum og það er náttúrulega eins og þetta með einnota rörin og náttúrulega ríkið eða Alþingi fór náttúrulega í ákveðnar aðgerðir varðandi plastpoka. Það var náttúrulega byrjað á að setja endurgjald á plastpokana sjálfa og svo í rauninni með lögum óheimilað að í dag veita þá, þannig að búðum er hreinlega ekki heimilt að veita plastpoka. Þannig að auðvitað er þetta eðlilegt að þetta sé gert í einhverjum þrepum. En ég held líka, og kannski, ég veit ekki hvort ég gera einhverju formlegri tillögu, en ég vil allavega beina því til meirihlutans að ég held að það sé ekki síst mikilvægt að við reynum að halda þessu vel uppi í fræðslu til íbúa. Þá kannski er náttúrulega beinasti vettvangurinn fræðslukerfi grunnskólinn okkar og bæjarfulltrúi Helga Jóhanna sem situr bæjarstjórnarfund í fjarveru Njáls Ragnarssonar. Hún hefur sjálf, hef ég tekið eftir, farið með sinn bekk í svona aðgerðir og ég held að það sé mjög mikilvægt að við kennum börnunum snemma að bera virðingu fyrir umhverfinu og hvaða lausnir þau geti séð, af því að oftar en ekki að þá eru þau jafnvel að aga foreldra sína heima fyrir. Þannig að ég held að það sé bara mjög gott að við jafnvel reynum að innlima þetta inn í fræðslukerfið að einhverju leyti, að svona beina því til grunnskólans að fara í þetta átak í rauninni með okkur. Takk fyrir. Ég þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttur fyrir þetta. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég er sammála Hildur Sólveig þetta með grunnskólan. Það er nú bara eitt af markmiðum aðalnámskrár er að ræða þessi mál við börn, umhverfismálin og ég tel að grunnskólinn sé bara að sinna því einstaklega vel. Tekur til dæmis þátt í plastlausum september og það eru mörg spennandi verkefni í gangi þar. Varðandi spurningu Trausta Hjaltasonar með hvort það sé búið að tala við forstöðumenn, en þá væntanlega er það kannski bara inn í tillögunni að ráðið gerir það í samræði ef komið þessu áleiðis til forstöðumanna fyrirtækja eða stofnana bæjarins. Þannig að þetta er raun og veru allt sett vinnuna á ráðið í að skipuleggja þetta og koma þessu í framkvæmd. Þakka Helgu Jóhannu Harðardóttur fyrir þetta. Það er virkilega ánægjulegt hvað bæjarfulltrúar eru áhugasamir þetta umhverfismál. Við séum það byrja að setja met í því að ræða þetta mál. Það er Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, einhvers staðar verðum við að byrja. Ef við ætlum að taka út allt plast hjá stofnunum Vestmannaeyjabæjar áramót væri tillagan galin. Það stendur að við stefnum að því að láta stofnanir Vestmannaeyjabæjar hætta að nota einnota plast. Það tekur tíma, en bara það að og við erum að hlæja því hérna núna, við erum með einnota mál hérna á borðunum, við getum verið með gler.
við erum með einnota mál í íþróttahúsinu, við erum með einnota mál á öllum fundum. Þetta eru bara lítil skref, en einhvers staðar verðum að byrja og við björgum ekki heiminum með Þór, en við getum lagt af mörkum. Og það er bara rosalega mikilvægt. Og þess vegna finnst mér mikilvægt og það sem er lykilatriði í þessari tillögu er að ráðinu er falin þessi útfærsla í samstarfi við forstöðumennina. Að sjálfsögðu þurfum við að taka stefnumótandi ákvörðun og svo er unnið eftir því. Og vegna þess að Hildur Sólveig Sigurðardóttir bæjarfulltrúi talaði um grunnskólan, ég er nú líka grunnskólakennari og kenndi í 15 ár og þar voru þessi umhverfismál og eru skólanum mjög hugleikin. Og ég og dóttir sem er 13 ára er alveg upp í þessu skólakerfi sem tala svona mikið umhverfismál og við erum búin að taka út núna í plasti sem september út allt einnota plast. Eina vesenið er vítavarpið. Þannig við erum svolítið svona, með glerdisk og annað til að, það er, en til dæmis það er ekki erfitt að taka út einnota mál, plasthnífapör og diska. Við notum bara gler. Við getum alveg gert þetta og líka má nota margnota plast, það er líka til. Og sumt hvað af þessu margnota plast er bara endurunnið og ýmislegt. Þannig að einhvers stað verðum að byrja, þess vegna fagna ég þessari tillögu og ég ætla bara rétt að vona að bæjarstjórn geti staðið saman hana og félagsráðinu. Við erum nú bara mjög heppin að við erum með 2 aðila úr ráðinu hérna hjá okkur og ég ætla bara að vona það að bæjarstjórn sameinist þetta og ég treysti ráðinu fullkomlega til að útfæra þetta þannig að við getum tekið lítil skref en að við séum samt að taka skref. Ég held að það sé mikilvægt og mikilvægt líka bara í þessum plastlausa september að við sýnum að við séum tilbúin að byrja að stíga þessi skref. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar að taka til máls? Það er Eyþór Harðarson. Já, forseti og bæjarfulltrúar. Ég veit nú ekki að orð mín hérna á hann valdi misskilningi að ég sé einhver umhverfisóði sem vilji nota eins mikið af plasti og mögulegt er og alls ekki að reyna að loka fyrir það. En málið bara eins og tillagan var orðuð, þá hljómaði þetta fyrir mér að forstöðumenn stofnana hjá bænum ætti að fara að hætta að nota plast og einnota plast og þá fór ég að hugsa að menn er að panta alls konar vöru sem kom í plastumbúðum og ég fór að hugsa bara er þetta ekki allt og stór orð í tillögunum. 1995 kom ég á námi frá Þýskalandi. Þá hvarflaði ekki að okkur að drekka úr plastmálum í skólanum. Maður fékk könnu svona eins og við erum með í Ísvila í dag því að við hættum að nota plastglös fljótlega eftir að ég byrjaði út af því að ég sá sóun í þessu. Svo erum við 2019 að tala að hætta með einhver plastglös hérna. Við erum 30 árum reyndar þarna á eftir, eða 25 allavega, að vera með öll þessi plastmál hérna á stofnunum bæjarins. Og ef að tillagan gengur út, ef að það sé andi tillögunar, að við séum að hvetja fólk til að hætta að nota þessi plastglös og minnka þetta svoleiðis notkun, en ekki að, eins og ég heyrði tillöguna, eins og bara fólk mætti ekki panta vörur eða myndi bara útrýma plasti. Þannig hljómaði tillagan fyrir mér. Það fannst mér bara allt of stórt til að afgreiða á þessum fundi. En ég skal lofa ykkur því að ég er ekki minni umhverfi sinni en allir inninni. Takk. Ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Já, ég veit ekki hvort ég að lesa tillöguna aftur en hérna Jú, gerðu það, bara ágætlega til að... Við erum búin að ræða þetta svolítið þannig að þetta er kannski búið aðeins að meldast hjá okkur og kannski get ég lesa hana í heilu lagi á þessa mismælani. Það er kannski bara smá challenge í því fyrir gefið að ég sletti en það stendur hér: bæjarstjórn samþykkir að frá og með næstu áramótum verði það stefna Vestmannaeyjabæjar að hætta notkun einnota plast hjá stofnunum bæjarins. Bæjarstjórn leggur fyrir umhverfis- og skipulagsráð að vinna með forstöðumönnum stofnana bæjarins að minnka innkaup á einnota plasti og stefna því að hætta alfarið notkun þess í náinni framtíð. Þetta snýst bara glösin og þetta á samþykki hérna. En hérna það voru... Það er ráðinu, eitthvað bara. Ég heyri það að bæjarfulltrúar eru hér mjög áhugasamir þessa umræðu og Trausti Hjaltarsson, hann hefur beðið orðið, ekki svo vel.
forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, ég spurði hér áðan hvort að vera rætt við forstöðumenn stofnana varðandi tillöguna og fekk það svar að það ætti að gera það í ráðinu í framhaldi af því að við ákveðum þetta hér. Ástæðan fyrir að ég spurði að því var bara einfallega svo að ég vildi fá að vita hvort að þetta hafi verið viðrað við forstöðumenn að það væri verið að fara að leggja þetta til og hvort forstöðumenn teltu þetta að vera raunhæfa möguleika og mér þótti bara eðlilegt að það væri búið að kannski viðra þetta við forstöðumenn og athuga svona hvernig þeir tækju í þetta áður en þetta lagt hér fram og kannski líkt og Eyþór bendir á að ef að tillagan orðuð á ákveðin við þá getur þetta verið stór tillaga en orð eins og að stefna að og annað setja auðvitað svona varnagla kannski við þetta og veita ráðinu ákveðið svigrúm og forstöðumenn ákveðið svigrúm sem að bara hið besta mál og ég mun samþykkja þessa tillögu, mér finnst þetta að vera góð tillaga og mér finnst þessi umræða að vera búin að vera líka bara fín. Eyþór fín, hann labbaði bara heimaklætt eins og við munum í síðustu umræðu hér, umhverfisvænt maður, þannig að þetta bara allt í besta mál. Ég held að við séum bara búin að ræða þetta ágætlega. Ég á ekki vonað að fleiri bæjarfulltrúar vilji ræða þessi tillögu, þannig að ég ætla að bera tillöguna undir atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það 7 bæjarfulltrúar sem að samþykkja þessa tillögu, þannig að ráðið fær þá hana til meðferðar. Þá vorum við eftir að klára fundagerðan eða þennan lið sjálfan umhverfis Suðurlands sem við þurfum að staðfesta, þeir bæjarfulltrúar sem að staðfesta þennan lið nr. 11 gefa atkvæðamerki. Það allir bæjarfulltrúar 7, þannig að það samþykkt. Þá eru liðir 1-2 og 4-9 og 12 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem að samþykkir því gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það samþykkt. Þannig að þessu liður nr. 2 í fundagerð bæjarstjórnar þá kláraður hér með. Ég ætla að halda örlítið áfram þó að hér séu komið að matarhléi. Þá það liður 3 bæjar á Vestmannaeyjum, fundur nr. 3107, fundagerð ráðsins. Það liður 1-6 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá ætla ég mér að taka það leyfi að halda örlítið áfram vegna þess að það voru hér mjög líflegar og skemmtilegar umræður um þetta umhverfi og þessa tillögu og það var búið að óska eftir hér í það liður 4 Frankfurt á Hafnará, það fundur 238, það liður 1 mat á umhverfisáhrifum sorpbrennslu liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Það var og óska eftir því frá fulltrúum minnihlutans. Við fullum frá þeirri umræðu. Já, það er fallið frá því og ég get glatt bæjarfulltrúa Trausta Hjaltason og ég ætla þá ekki að þreyta hann á því að lesa upp það sem var bókað í ráðinu. Þannig að hann fær sínu framgengt í því, hann hvetur mig oft til þess að sleppa því. Þá erum við svo reynum að halda hér áfram. Þá búið að falla frá umræðum þennan lið, þá tökum við bara fundagerðina í heild sinni 1-8 til atkvæðagreiðslu. Frankfurt á Hafnará, fundur 238, þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkið þessum liðum gefa atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að þetta er samþykkt. Og þá förum við í 5. lið, það er fjölskyldu- og tómstundaráð, það fundur 283. Það er óskað eftir umræðum lið nr. 3, fjölmenningarfulltrúi. Þetta var bókað í ráðinu. Umræðan stöðu fjölmenningarfulltrúa, niðurstaða ráðið þakkar forstöðumanni Safnahúss Kára Bjarnasyni fyrir greinagerð og stöðu fjölmenningarfulltrúa Vestmannaeyja. Staða fjölmenningarfulltrúa í Vestmannaeyjum var ný staða sem samþykkt var til reynslu til áramóta. Fjölmenningarfulltrúin hefur verið að vinna að mörgum góðum verkefnum sem snýra bættri þjónustu við nýbúa í Vestmannaeyjum. Samkvæmt greinagerð margt framundan og mælir ráðið með því að staða fjölmenningarfulltrúa verði gerð að fastri stöðu hjá Vestmannaeyjabæ. Ráðið vísar erindum til fjárhagsáætlunar 2020. Það er Helga Jóhanna Harðardóttir.
Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Forstöðumaður Safnahússins, Kári Bjarnason, hann kom með greinargerð stöðu fjölmenningarfulltrúans. Greinargerðin hjá forstöðumanni var vel unnin og það kom skýrt fram hvað bærinn græðir á því að veita þessa þjónustu. Ég vil fá nýta tækifærið og hrósa fjölmenningarfulltrúanum okkar, henni Kládíu. Hún hefur unnið að mörgum góðum verkefnum fyrir okkur og margt spennandi á döfinni hjá henni. En það var einnig ánægilegt að allir ráðsmenn í fjölskyldu- og tómstundaráði hafi samþykkt að gera stöðuna varanlega, þar sem að minnihlutinn í ráðinu var á móti stöðunni í upphafi, en þeir hafa greinilega áttað sig á mikilvægi starfsins. Það er áskorun að búa í fjölmenningarsamfélagi og við eigum að vera stolt af því að veita sem besta þjónustu sem við getum. Við erum með bókun. Í greinargerð stöðu fjölmenningarfulltrúa í Vestmannaeyjum kemur í ljós hversu mikilvæg þessi staða er fyrir samfélagið okkar. Við búum í fjölmenningarsamfélagi og þörfin fyrir þjónustuna er vaxandi og tilraunaverkefni stöðuna hefur sannað sig. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir með fjölskyldu- og tómstundaráði að 50% starf fjölmenningarfulltrúa verði að fastri stöðu. Þakka Helgu Jóhannu Haraldóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið númer 3? Það er ekki fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls undir því. Þetta var ekki, þetta var bókun, þetta var ekki tillaga, þetta ekki bókun, þannig að bókunin er samþykkt hér með. Ef ekki fleiri bæjarfulltrúar vilja taka til máls, þá ber ég þennan lið númer 3 undir atkvæði. Bæjarfulltrúar sem því samþykir, ef atkvæðamerki. Það er allir 7 bæjarfulltrúar sem það samþykja, þannig að það er samþykkt. Nú, þá er liðið númer 7. Það er Hreistivöllur, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta var bókað til að uppsetning á hreistivelli staðsettu við íþróttamiðstöðina. Niðurstaða: ráðið leggur til að hreistitæki verði sett upp við íþróttamiðstöðina. Það hefur sýnt sig að margir íbúar Vestmannaeyja hafa áhuga á að efla heilsu sína. Það er liður í bættri þjónustu til íbúa að bærinn setji upp hreistivöll þar sem tækifæri er til að æfa utandyra. Ráðið felur framkvæmdastjóra í samvinnu við umhverfis- og framkvæmdasvið að hanna og kostnaðargreina uppsetning á slíkum velli og vísa málunum til gerðar fjárhagsáætlunar 2020. Það er Helga Jóhanna Haraldóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég fann nú loksins að sitja fundina og nýta tækifæri og tala bara alltaf þegar ég get. Nei. En það er vissulega mikil vakning í bænum okkar á heilsueflingu og þá er vel við hæfi að bæta við hreistitækjum utandyra. Hreistitækin voru ábending úr viltu hafa áhrif og ákveðið var að gera ráð fyrir þeim í fjárhagsáætlun fyrir árið 2020. Nú eru komin virkilega flott hreistitæki á barnaskólalóðina og því bara frábær viðbót að bæta einnig við tækjum íþróttahúsið. Það verður vonandi hægt að nýta það í hinum ýmsu íþróttum og fyrir einstaklinga sem vilja aðeins sprikla sjálfir. Þetta er því bara ánægjulegt. Þakka Helgu Jóhannu Haraldóttur fyrir þetta. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, bara tek undir með bæjarfulltrúar Helgu Jóhannu. Þetta er ánægjulegt og að sjálfsögðu eitthvað sem er auðvelt að samþykkja. Kannski bara benda á það að verkefnið viltu hafa áhrif. Mér finnst þetta að hafa heppnast einstaklega vel, þetta verkefni. Og það er rétt að benda á það að nú eru standa yfir umsóknir í þetta verkefni eða ábendingar sem er hægt að koma inn til bæjarins og bara hvetja bæjarfulltrúa til þess að vera duglegir að benda félagasamtökum fólki á það. Það kemur oft mikið skemmtilegt inn og góðar ábendingar sem að margt af því hefur orðið að veruleika og Hreistivöllurinn eitt dæmi og annað dæmi sem er nú kannski svona nýlegt er til að mynda körfuboltavöllurinn upp í barnaskóla og frisbee völlurinn við íþróttamiðstöðina, svo eitthvað sé nefnt. Þannig að þetta er verkefni sem að mér finnst hafa hefnast vel og ég er ánægður með að við skulum vera að halda áfram með það verkefni. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir, við erum fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið númer 7. Ef svo er ekki, þá
Tökum við til atkvæðagreiðslu því bæjarfulltrúar sem eru samþykkið þessu lið nr. 7 gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Og þá er að liðir 1-2 og 4-6 sem liggja fyrir til staðfestinga þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7, þannig að það er samþykkt. Nú erum við komin á dagskrá nr. 6 í fundarboði bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Það hafa verið óskað eftir tæplega helming að liðum í þessari fundargerð til umræðu. Það muni taka einhver tíma þannig að ég ætla að nýta tækifæri og taka stutt fundarhlé og við tökum upp þráðinn innan skamms.
Þá erum við bara klár. Þá segi ég fundi 8.17.1925. Þetta er 10 mínútna hlé. Við erum stödd hér í dagskránni nr. 6 í fundarbóði bæjarstjórnar. Það er bæjarráð Vestmannaeyja. Það er nr. 3108. Það er fyrsti liður sem hefur óskað eftir umræðu það er fasteignagjöld 2020. Þetta er bókað í ráðinu. Á fundi sínum 18. júní síðastliðinn fól bæjarráð fjármálastjóra sveitarfélagsins að reikna út mismunandi sviðsmyndi til lækkunar á fasteignaskatti fyrir árið 2020. Ákvörðun bæjarráðs er tilkomin af mikilli hækkun fasteignamats í Vestmannaeyjum fyrir árið 2020 eða 16,6% af íbúðarhúsnæði og 14,7% í heildina. Til samanburðar er hækkun á landinu öllu að meðaltali 6%. Fasteignamat er lagt til grundvallar fasteignaskatti sem er einn helsti tekjustofn sveitarfélaga. Hækkanir á fasteignamati bitna því á húseigendum í formi aukins fasteignaskatts nema ákvörðun annað sé tekin. Fjármálastjóri lagði fyrir bæjarráð nokkrar sviðsmyndir af fasteignaskatti fyrir árið 2020 sem voru ræddar í ráðinu. Niðurstaða: bæjarráð leggur til að fasteignaskatts álagning á íbúðarhúsnæði verði lækkuð í 0,291% fyrir árið 2020 í stað 0,33% frá fyrir ári og álagning á atvinnuhúsnæði verði lækkuð í 1,55% í stað 1,65% frá fyrir ári. Ákvörðun þessi er í anda lífskjara samnings verkalýðshreyfingarinnar, atvinnurekanda og stjórnvalda þar sem meðal annars er kveðið á lægri skatta og lægri opinbera álögur til að auka kaupmátt og kjarabætur lágtekjuhópa. Bæjarráð vill leggja sitt af mörkum í þeirri viðleitni. Þá kom bókun frá fulltrúi Sjálfstæðisflokksins fagna því að sporna eigi við verulegri og íþyngjandi hækkun fasteignagjalda á íbúðareigendur í sveitarfélaginu og lýsir yfir ánægju með að samþykkt hafi verið tillaga bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins frá því júní þar sem kom fram að mikilvægt væri að sveitarfélag axli ábyrgð vegna hækkandi fasteignamats og taki ákvörðun að álögur á íbúa muni ekki hækka. Þannig er komið í veg fyrir að hækkun á fasteignamati leiði til aukinnar tekjuöflunar sveitarfélags á kostnað skattgreiðenda. Vestmannaeyjabær er framúrskarandi búsetukostur fyrir marga hluta sakir og með slíkri ákvörðun gæti Vestmannaeyjabær lagt sitt af mörkum við að gera fasteignakaup og búsetu í sveitarfélaginu en eftirsóknarverði. Þá var bókun frá fulltrúum meirihlutans. Ánægjulegt er að mikil samstaða er að lækka fasteignaskattsálagningu á íbúðarhúsnæði eins og gert var árið 2019. Einnig er líka ánægjulegt að lækka álagningu á atvinnuhúsnæði en sú tillaga hefur ekki komið inn í bæjarráð fyrr en var samþykkt núna. Undir þetta rita Jóna Sigríður Guðmundsdóttir og Íris Róbertsdóttir. Það er Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Það er ánægjulegt hversu mikil samstaða er lækkun á álagningu fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði. Einnig er ánægjulegt að bæjarráð skyldi samhljóma samþykkja lækkun fasteignaskattsálagningu á fyrirtæki þar sem það hefur ekki verið gert áður. Það er gott mál að íbúðaverð að hækka í Vestmannaeyjum en afleiðingarnar af því eru auknar álögur en með þessu erum við að bregðast við lækkun álagningar og það er annars sinn á þessu kjörtímabili. Takk fyrir. Ég þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls? Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, fasteignaskattur hefur verið til umræðu hér á þessu kjörtímabili töluvert og ég ásamt kollegum mínum í Sjálfstæðisflokknum hefur haft mikinn áhuga á því að lækka þessi gjöld og þegar það var ljóst að það yrði hér töluverð hækkun á fasteignamati í sumar
í júní. Þá bókuðum við í bæjarráði og lögðum til að það yrði gripið til þeirra aðgerða að lækka fasteignaskatt sem að nemur þessari hækkun. Og það ánægjulegt að það sé samhljómur í þessu og að hér skuli vera að lækka fasteignaskatt fyrir næsta ár. Fasteignaskattur í eðli sínu ósanngjarn skattur, að vera að skattleggja fólk fyrir að eiga eignir, eignaskattur sem að vondur skattur, ósanngjarn. Hins vegar eru gjöldin sem verið að leggja á vegna þjónustu annar þáttur og eðlilegt að það sé gjaldtaka fyrir veitta þjónustu. Eins og sorphirðugjöld til að mynda. Það eru líka sömuleiðis forréttindi að fá að sitja í bæjarstjórn á tímum þar sem að allt í blóma. Það er gaman að sjá að fasteignaverð skuli vera að hækka. Það eru merki að hlutinni sé að ganga vel. Það eru merki að fólk vilji búa í Vestmannaeyjum og fjárfesta í fasteignum. Og það sýnir sig hér ef maður fer bæinn að það er framkvæmdagleði og það er verið að byggja og fasteignum er að fjölga. Það er líka ánægjuefni að fermetrum hér skuli vera að fjölga og það þýðir sömuleiðis að menn hafa trú á framtíðinni sem er jákvætt. Og að sama skapi er ánægjulegt að bæjarfulltrúar skuli þá vera sammála því að það sé svigrúm til að lækka álögur á íbúða og það er akkurat í þá átt sem að við eigum að fara að lækka álögur á íbúða eins og hægt er, samhliða því að geta veitt þá þjónustu sem að bæjarfélagið á að veita og að gera bæjarfélagið samkeppnishæfum stað til að búa á. En ég ætla að leggja hér fram bókun með leyfi forseta. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir ánægju með að tillaga þeirra sem lögðu fram í bæjarstjórn í júní að bæjarstjórn í júní með sveitarfélagi axli ábyrgð og komi í veg fyrir íþyngjandi hækkun á fasteignagjöldum hafi náð fram að ganga. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa einnig yfir ánægju með því að verið sé að draga úr álögum á atvinnustarfsemi í sveitarfélaginu. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Bókunin er samþykkt eins og hún hefur verið upplesin. Ef engin bæjarfulltrúi ætlar að taka til máls, þá ætla ég að fá að Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Já, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég vil bara taka undir það sem hefur komið hérna fram, bara verulega ánægjulegt að taka þátt í þessari ákvörðun á fundi bæjarráðs með að koma í veg fyrir það að þessar álögur hækki verulega og séu sérstaklega að hafa og muni hafa áhrif á bæjarbúa og á þann máta að sveitarfélagið myndi vera í rauninni aukinni tekjuöflun á þeirra kostnað. Þannig að það er gott að komið sé í veg fyrir það. Þannig að einungis sé verið að gera ráð fyrir verðbólgu, hækkun og ánægjulegt enn fremur að verið sé að ganga enn lengra með niðurfellingu á atvinnustarfsemi og það náttúrulega var gerð var niðurfelling á trygginga 0,5% á tryggingagjaldi fyrir ekki svo löngu síðan, þannig að það er mjög gott þegar verið að bæta skilyrði fyrirtækja í samfélaginu. Þannig að ég fagna bara því sem að hefur þeim ákvörðunum sem hafa verið teknar í þessu máli og er mjög ánægð með þessa ákvörðun. Takk fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Þá ef það er ekki fleiri bæjarfulltrúar þá ætla ég að fá að nýta tækifærin með leyfi varaforseta að fá að segja hér nokkur orð. Mér finnst þetta ákaflega skemmtileg umræða, fasteignagjöld, alveg svo gjaldskrár og ég fór nú yfir þetta bara síðast á bæjarstjórnarfundi 27. júlí þar á undan 7. desember, þannig að það má kannski fullyrða að ég sé með fasteignagjöldin á heilunum. Það geti einhver kannski ekki slegið því fram en það er ekki. Ég bara fagna því að það sé mikil samstaða í þessu og það er þá ljúft ef að það er strax hægt á fyrstu tveimur árum kjörtímabilsins að lækka
fasteignaskattinn og það finnst mér bara að vera framúrskarandi og það er svo sem ekki eins og fasteignamatið hafi verið að hækka núna í ár eða síðast ár. Þetta er svo sem búið að vera að gera það síðustu ár og rétt að halda þið til haga að álagning á íbúa 2010 var 43.708 krónur og 8 árum seinna þá hafði hún alltaf því tvöfaldast, 2018 komin í 84.449 krónur. Þannig að það hefur verið fullt tækifæri til þess að lækka fasteignaskattinn en því miður hefur það bara verið gert einu sinni á síðustu 2 kjörtímabilum. Þannig að þessi áhugi sem nú er á þessu, ég bara fagna honum innilega og ég ætla að vona að við getum bara haldið áfram að sameinast það að fara með eins lágar álögur og mögulegt er á bæjarbúa og móti eins hátt þjónustustig og mögulegt er samhliða. Ég held að það hagnist allir á því. En þetta er svona það sem ég vildi segja. Ég ætla nú ekki að þreyta ykkur á meira í bili en orðið er ennþá laust undir þessu lið. Bæjarfulltrúar vilja taka til máls. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir með bókun. Bæjarstjórn lækkaði álagsprósentu á fasteignaskatti á íbúðarhúsnæði fyrir árið 2019 úr 0,35% í 0,33%. Nú leggur bæjarráð undir forystu E&H-lista til að álagsprósenta á fasteignaskatti á íbúðarhúsnæði fyrir árið 2020 verði lækkað í 0,291% og álagning á atvinnuhúsnæði verði lækkað í 1,55% í stað 1,65% frá fyrra ári. Á síðustu 2 kjörtímabilum undir stjórn Sjálfstæðisflokksins í Vestmannaeyjum sem nú er í minnihluta var fasteignaskattur einu sinni lækkaður fyrir íbúðarhúsnæði úr 0,42% í 0,35% fyrir árið 2016. Hafa ber í huga að árið 2010 var álagning á íbúa 43.708 krónur en árið 2018 komið í 84.449 krónur á íbúa og álagning tæplega tvöfaldast á þessu tímabili. Álagning á atvinnuhúsnæði hefur ekki verið lækkuð á ofangreindu tímabili fyrr en nú. Núverandi meirihluti E&H-lista leggur áherslu á ábyrga fjármálastjórnun en mun við fjárhagsáætlunargerð næsta árs halda áfram að láta fara eins lágar álögur og mögulegt er á bæjarbúa og eins hátt þjónustustig og mögulegt er samhliða. Þessi bókur er þá samþykkt eins og hún er upplesin. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls? Trausti Hjaltason. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, ef að bæjarfulltrúar meirihlutans ætla að fara að leggjast svona lágt að koma með svona bókun þá er nú ágætt að minnast á það að fasteignaskattur á eldri borgara var afnuminn á þessum tíma sem hér er ræddur, sem að var nú heldur betur þar var verið að ganga langt og það var ekki verið að lækka fasteignaskatt heldur afneman á stóran hluta fólks, stór hópur og það er því miður skattur sem er aftur búið að koma á þessu kjörtímabili og er það miður og þar sem að þessi bókun er í þessum anda þá óska ég eftir því að það verður tekið hér fundarhlé. Við verðum við beiðni Trausta Hjaltasonar og tökum stutt fundarhlé eða eins og þarf.
Set ég aftur fund hér 1945 eftir stutt fundarhlýja beinni minnihlutans. Við erum áfram undir dagskrárlið númer 6 í fundargerð bæjarstjórnar. Við erum komin í lið númer 1 sem fasteignagjöld. 2020 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Fyrir liggja 2 samþykktar bókanir. Vilja bæjarfulltrúar ræða þetta meira? Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja leggja fram eftirfarandi bókun. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja minna á að í stjórnartíð sinni felldi bæjarstjórn niður fasteignaskatt á fullu á stóran hóp bæjarbúa eldri borgara sem nú búið að setja aftur á af meirihluta HÍ-lista. Á sama tíma hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt mikla áherslu á að greiða niður skuldir og reka sveitarfélagið á ábyrgan og hagkvæman máta til að skapa þær aðstæður sem nú eru til staðar til að lækka álögur á íbúa. Takk fyrir. Þá þessi bókun samþykkt eins og hún var upplesin. Fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið. Svo ekki. Þá tökum við hann til atkvæða. Þeir bæjarfulltrúar sem samþykkið þessu fyrsta lið gefa atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar sem það samþykkja, þannig að það er samþykkt. Við höldum áfram þá og förum í lið númer 2 sem er fjárhagsáætlun 2020. Hún liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Þetta er bókað í ráðinu. Forsendur og tímarammi fjárhagsáætlunar Vestmannaeyjabæjar 2020 lagðar fyrir bæjarráð. Fjármálastjóri Vestmannaeyjabæjar fór yfir forsendur og tímaramma fjárhagsáætlunar. Niðurstaða: bæjarráð samþykki fyrirliggjandi forsendur fyrir fjárhagsáætlun 2020. Bókun frá fulltrúa D-lista. Á undanförnum 3 kjörtímabilum hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt mikla áherslu á niðurgreiðslu skulda sveitarfélagsins, hagræðingu, rekstrar ásamt því að veita öfluga og fjölbreytta þjónustu við bæjarbúa. Sú stefna hefur skilað sveitarfélaginu í fremstu röð hvað varðar meðal annars efnahagslegan styrk og stöðugleika sem er forsenda framfara og bættra þjónustu. Eftirfarandi eru tillögur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins inn í upphaf fjárhagsáætlunarvinnu þegar forsendur fjárhagsáætlunargerðar ársins 2020 eru lagðar fram. 1. Nauðsynlegt er að halda álögum á íbúa í lágmarki. Allir bæjarbúar njóta góðs af lækkun útsvar óháð því hvaða þjónustu þeir sækja til sveitarfélagsins. Sjálfstæðisflokkurinn telur að sem mestum hluti að sjálfsaflafé fólks sé best varið í þeirra eigin höndum og skattgreiðendur hafi frelsi til að ráðstafa þeim að eigin vild. Því leggur fulltrúi Sjálfstæðisflokksins til að við fjárhagsáætlunarvinnu verði skoðaðar mismunandi sviðsmyndir að varfærninni úr útsvarslækkun. Númer 2. Farið verði í undirbúning og hönnun viðbyggingu við Hamárskóla með það að markmiði að þar rúmist framtíðarstarfsemi tónlistarskóla Vestmannaeyja og frístunda úrræði bæjarins. Þar verði einnig gert ráð fyrir meðal annars hátíðasal og bættri aðstöðu mötuneytis nemenda. Húsnæði tónlistarskólans þarfnast verulegra endurbóta ásamt því að bæta þær aðstöðu í Hamárskóla. Mikil samlegðar áhrif og rekstrarhagræðing gæti áunnist með því að hafa starfsemi þessara 3 eininga undir sama þaki, meðal annars með lækkuðum rekstrakostnaði húsnæðis, hagkvæmara starfsmannahaldi og svo framvegis. Eins gæti fyrirkomulag boðið upp á betri yfirsýn yfir málaflokkin, samfelldara nám barna og mögulega veitt fjölskyldum fleiri samverustundir. Númer 3. Þá sporna verði við þenslu málaflokka eftir fremsta megni og reynda að ná fram sem mesti hagræðingu þar sem þess er frekast unnt. Undir þetta ritar Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Það er Íris Óbærsdóttir. Forseti, við ræðum hér í rauninni fjárhagsáætlunargerð ársins 2020 og þá ramma sem voru settir eða voru kynntir og farið yfir í bæjarráði sem voru samþykktir af öllum sem þar sátu. Og við langar að fara aðeins yfir það sem kemur þar fram og byrja aðeins á tímalínunni eða svona þessum drögum að lykildagsetningum og verklagi og þar erum við að gera ákveðnar breytingar. Í fyrsta lagi þá erum við að fara í það að á vinnslustigi áætlunarinnar áður nú tilbúin undir fyrstu umræðu að þá munu ráðin koma að vinnunni. Framkvæmdastjórnin munu fara með fjárhagsáætlunina drögin sem þeir hafa, vinnuskjölin sín og inn í ráðin og þar verður farið við málaflokkana í ráðunum þannig ráðin hafa aðkomu
að vinnunni áður en hún komin til fyrstu umræðu, áður fjárhagsáætlun verið lögð fyrir til fyrstu umræðu, ekki bara á milli eins og verið hefur, þannig að það ættu allir, sama hvort þeir sitja í minna meirihluta, geta komið allavega sínum áherslum á framfæri inn í ráðunum og ég tel þetta jákvætt og gott og þetta lýðræðislegra fyrirkomulag að það sé hægt að koma þegar verið að vinna vinnuna og leggja fram tillögur og annað. Þannig það jákvætt og svo ein svolítið stór breyting. Það að við ætlum að gera það breytingu á vinnu við fjárhagsáætlun næsta árs að fyrri umræðu verður búið að gera ráð fyrir í áætluninni gjaldfærðum og eignfærðum sérsamþykktum og viðhald húsa. Og á milli umræða verði forsendur fjárhagsáætlunar yfirfarnar og kannski minni sérsamþykktir eða atriði sem kom inn á milli en stór hluti af áætluninni á að liggja fyrir. Við höfum eiginlega verið að vinna áætluninni í tvennu lagi. Þannig að það var bara ánægja með þetta fyrirkomulag sem við ræddum inn í bæjarráði að koma þessu þannig að áætlunin sjálf gefur réttari mynd af fjárhagsáætlun við fyrir umræðu heldur en þegar þetta var allt tekið inn við seinni umræðu. Þannig að þetta og það var bara góð samstaða um þetta. Þrátt fyrir loðnubrestin, ef við ferum aðeins í forsendurnar, þrátt fyrir loðnubrestin 2019 má gera ráð fyrir að væntanlegar útsvarstekjur ársins 2019 verði á bilinu 4-5% yfir áætlun ársins. Eins og áður verður samt lagt upp með að stíga varlega til jarðar við áætlun útsvarstekna og í fjárhagsáætlun 2020 verður gert ráð fyrir útsvarstekjum sem eru þær sömu og rauntekjur ársins. Þetta viðtekin venja við vinnslu fjárhagsáætlunar. Miklar hækkanir, eins og fram hefur komið hér í umræðum undan, hafa verið á fasteignaskattsstofnum á fasteignum í Vestmannaeyjum á milli áranna 2019 til 2020 og til að koma í veg fyrir þessi hækkun verði velt á fasteignaeigendur þá hefur álagsprósentan á fasteignagjöldum á íbúðarhúsnæði verið lækkuð úr 0,33 í 0,291 og álagsprósentan á atvinnuhúsnæði lækkuð 1,65 niður 1,55 til þess að mæta þessari hækkun sem varð á fasteignamati sem reyndar mjög jákvæð en neikvæðu hliðarnar hennar að þessu, ef ekkert að gert að þá þetta talsvert mikil hækkun fyrir fasteignaeigendur. En að því að það kom hérna þessu umræðu fasteignaskattin áðan að væri mjög ósanngjarn, hann samt einn af helstu tekjustofnum sveitarfélagsins. Hversu ósanngjarn sem hann það væri rosa gott ef við hefðum þá eitthvað annað. En áætlaðar tekjur vegna jöfnunarsjóðs verði í samræmi við útgefna áætlun jöfnunarsjóðs og þó svo fjármannatekjur ársins eru töluvert meiri en áætlað var í fjárhagsáætlun síðasta árs, þá eru samt sem áður í forsendunum gert ráð fyrir því að við áætlun þær bara mjög varlega með svipuðum hætti og fyrir 2019. Þegar kemur að verðbreytingum í laun og annarra tekju- og gjaldaliða verður horft til verðbólguspá Hagstofu Íslands og þess hvað ríkissjóður gerir í fjárlagafrumvarpinu. Það eins og við gerum í fyrra. Við fjárhagsáætlunargerðina gert ráð þegar launaliðið breytist 3% á milli ára og aðrir rekstrarliðir 3,2% og þetta allt byggt bara á í rauninni sömu forsendum og gert í fjárlagafrumvarpinu. En við vinnum við áætlunargerð og kemur í ljós að möguleiki sé að hagræða eða áætla lægri kostnað þá verður það tækifæri nýtt og framkvæmdastjórum uppálagt að vinna að því. Á síðastliðnu ári voru við langtíma afborganir 55 milljónir en áætlað þær lækki niður í 34 2020 og svo fara niður í 7 2025 þannig að eins og fram hefur komið í máli marga þá stendur Vestmannaeyjabær mjög vel. Og samkvæmt þeirri aðferðafræði sem unnin hefur verið varðandi mat á fjárfestingargetu Vestmannaeyjabæjar má gera ráð fyrir að fjárfestingargeta ársins 2020 verði á bilinu 770 til 830 milljónir eftir hvaða viðmið við notum. Og bæjarstjórn mun fara í fjárhagsáætlunarvinnunni, þá mun bæjarstjórn hittast á vinnufundi eins og það gert í fyrra og fara yfir fjárfestingar ársins ásamt því að fara yfir gjaldfærslar sérsamþykktir. Þannig við reynum að vinna þetta svolítið í samhengi. Og við fjárhagsáætlunargerðina þá samþykktum við að leggja upp með að áhersla verði að sjálfsögðu ábyrgan rekstur en jafnframt að veita góða þjónustu og sérstök áhersla verður lögð á fræðslu og fjölskyldumál. Þetta svona ég búin að skauta yfir þessar forsendur sem voru samþykktar í bæjarráði og ég ætla að koma hérna með bókun. Og hefst nú lesturinn. Þær breytingar verða nú gerðar á vinnum við fjárhagsáætlun næsta árs að við fyrir umræðu verður búið að áætla fyrir gjaldfærðum og eignfærðum sérsamþykktum og viðhaldshúsa. Á
Á milli umræðna vera forsendur fjárhagsáætlunar yfirfarnar. Þrátt fyrir loðnubrest á árinu 2019 má gera ráð fyrir því að útsvarstekjur ársins 2019 veri 4–5% hærri en gert var ráð fyrir. Útsvarstekjur verði áfram varlega áætlaðar og gert ráð fyrir sömu rauntekjum í fjárhagsáætlun 2020 og gert var ráð fyrir í áætlun þess árs. Miklar hækkanir eru á fasteignaskattstofninum á fasteignum í Vestmannaeyjum á næsta ári. Til að koma í veg fyrir að hækkunin verði velt yfir á fasteignaeigendur hefur bæjarráð samþykkt að álagningarprósent af fasteignagjöldum af íbúðarhúsnæði verði lækkuð úr 0,33 í 0,291% og á atvinnuhúsnæði úr 1,65 í 1,55. Launaliðir og aðrir tekju- og gjaldaliðir taka breytingum eftir verðbólguspá Hagstofu Íslands og forsendum í fjárlagafrumvarpi. Síðastliðið ár hafa afborganir verið 55 milljónir en árið 2020 lækka þær niður í 34 milljónir og áætlað er að árið 2025 verði þær komnar í 7 milljónir. Gert er ráð fyrir að fjárfestingageta verði á bilinu 770–830 milljónir á næsta ári. Bæjarstjórn mun á vinnufundi fjalla fjárfestingar og gjaldfæra sérsamþykktir fyrir fjárhagsáætlun 2020. Áfram verður áhersla lögð á ábyrgan rekstur en jafnframt að veita góða þjónustu, sérstök áhersla verður lögð á fræðslu og fjölskyldunum. Ég þakka Íris Róbsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Það voru einhverju fleiri sem óskuðu eftir umræðu þetta. Það er Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, fjárhagsáætlunar, það er alltaf spennandi að fara inn í fjárhagsáætlunarvinnu og skemmtilegu tími, gaman að móta stefnuna og ákveða hvert skal haldið og í hvað átt að fara með þetta allt saman og það er svona eitt og annað í þessu sem mér langar að skauta yfir og kannski fá að spyrja nokkur atriði. Hér var talað ýmislegt, meðal annars að það er ánægjulegt að sjá að þeir áfram að leggja áherslu á fræðslu og fjölskyldumál en þetta hafa verið stærstu málaflokkarnir í sveitarfélaginu og verða það áfram. Þetta eru stóri málaflokkar sem taka til sig mikið fjármagn og ég vil kannski bara beina því til bæjarfulltrúa og að maður sé minnihluta en það er kannski, veit ekki, það er kannski einhver sem að hlusta mann. Ég vil bara beina því til bæjarfulltrúa að við pössum okkur að þenja ekki mikið út þessa málaflokka. Það er erfitt að fara tilbaka og það er auðvelt að taka ákvarðanir að eyða peningnum. Hér kom fram í yfirferð bæjarstjóra að fjárfestingageta sveitarfélagsins er 800 milljónir króna á ári og hún hefur verið það undanfarin ár á þessu bili. Þetta er gríðarleg fjárfestingageta og hún er ekki tilkomin af engu, heldur út af því að reksturinn hefur ábyrgur. Það hefur verið greitt hér niður lán í stórum upphæðum og lán eru hjá sveitarfélaginu nánast engin í dag sem er góður grunnur og reksturinn er hins vegar annar þáttur og það er rétt að hafa það í huga að rekstur og fjárfestingar eru ekki saman hluturinn og reksturinn er þannig, hann er nánast í járnum, það er ekki kannski mikið svigrúm í reksturinnum til þess að auka við hann, þannig að það þarf að stíga varlega til jarðar ef það á að fara að þenja stærstu málaflokkana enn frekar. Varðandi útsvarstekjurnar sem voru áætlaðar og er reiknað með að vera 4% hærri en áætlun, þá langar mér að spyrja bæjarstjóra varðandi þessa yfirferð hversu áreiðanlegt það er, það er að segja hversu mikið það er í hendi, hvort að það sé áfram út frá þessu uppgjöri sem við fórum hér yfir á síðasta bæjarstjórnarfundi eða hvort að sé einhverja frekar upplýsingar komnar fram í þessu. Líkt og hér var rætt á bæjarstjórnarfundi þá sjáum við ekki útsvarstekjurnar alveg fyrir í byrjun næsta árs, þannig að kemur mér svolítið óvart eða þær verða 4% hærri heldur en áætlað var. Vonandi er það bara rétt og síðan leikur mér kannski bara svona forvitni að vita varðandi þessar 800 milljónir fjárfestingagetuna, hvort það sé eitthvað í þessu sem er hægt að nefna hér sem að stendur til að
að fara í, það er auðvitað fjölmargt sem liggur fyrir og mikið viðhald víða eins og í til dæmis íþróttamiðstöðinu og tísheimilinu, svo eitthvað sé nefnt. Sjálfsögðu hefðbundið viðhald allt saman inn í þessu. Ég held að þetta sé svona það helstu atriðin sem ég ætlaði að fá að spyrja og ræða í bili allavega. Já, ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Það eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessum lið nr. 2, fjárhagsáætlun 2020. Það er Íris Róbertsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ég fór hérna yfir forsendurnar sem við samþykktum og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason spurði hversum áreiðanlegur útreikningarnir væru. Þeir eru gerðir af fjármálastjóra bæjarins eftir ákveðnum kúnstarinnar reglum og bara leyfa mér að lesa hérna þessu upp með leyfi forseta. Ef útsvarstekjur síðar hluta árs myndi fylgja sölum dreifingu og undanfarin ára ættu útsvarstekjur að enda 214 milljónum yfir eða 9,16% yfir áætlun. Þannig hann fer nú mjög varlega í að hafa þeir yfir. Í febrúar 2020 mun þetta títtnefnda uppgjör liggja fyrir á útsvarstekjunum ársins 2019 frá fjársýslunni og í uppgjör líklegt að áhrif loðnubrest þess árs muni koma fram og þau áhrif munu skella fullum þungam og gera ráð fyrir að tekjur Vestmannaeyjabæjar skerðist hátt í 120 milljónir. Þannig að eins og staðan þá er þetta bestu upplýsingar sem við höfum. Við verum náttúrulega komin aðeins nær þegar við klárum fjárhagsáætlunina en ég tel að þetta sé bara nokkuð haldbært að því í lok ágúst þá voru búin að innheimta 68,3% af áætluðum útsvarstekjum ársins en á sama tíma í fyrra voru við búin að innheimta 66,5% en þetta samt allt mjög varlegt og það er alveg hárrétt hjá bæjarfulltrúa Trausta Hjaltason, við þurfum að passa okkur. Við þurfum að gæta okkar í þessu en þetta samt allt mjög varlega áætlað. Varðandi viðhaldið, að því þú minntist á að það sé viðhald út allt, að það náttúrulega, það þetta almenna viðhald sem við áætlum og samþykktum að setja, ég man ekki hvort á 107 eða 110 milljónur í. Við vorum að tala það er svona cirka talan sem við erum að horfa og höfum verið að horfa undanfarin ár í þetta almenna viðhald. En við náttúrulega sem samþykktum fjárhagsáætlun í fyrra og því sem samþykktum fjárhagsáætlun í hitt í fyrra gerum ykkur grein fyrir því að það er búið að ákveða talsvert mikið af fjárfestingum meðal annars Sorpu sem við slepptum umræðum hér áðan. Það þarf að fara í skipalyftukant, það þarf að fara í slökkvistöð, við erum að klára íbúð fyrir fatlað, allt þetta verkefni sem eru komin á stað og þannig að það saxast fljótt á fjárfestingagetuna. Þannig að þennan hluta umræðunar mér finnst mjög eðlilegt að bæjarstjórn taki vinnufund og ræði það. Og við svona skiptumst á skoðunum það sem við getum svona reynt að forgangsraða. Af því það eru forréttindi að hafa mikla fjárfestingagetu en við þurfum líka að velja að hafna í því sem við erum að gera. Og það talsvert mikið af fjárfestingagetunni nú þegar búið að ákveða. Takk Íris Róbertsdóttir fyrir þetta og fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, það eru forréttindi að fá að vera bæjarfulltrúi í Vestmannaeyjum þegar við erum að huga að vinnu við fjárhagsáætlun. Það eru ekki mörg sveitarfélög sem eru í þessari góðu stöðu, sérstaklega hvað skuldastöðu varðar. Og ég vil þakka starfsmönnum Vestmannaeyjabæjar fyrir þeirra vinnu í þessum aðdraganda og veit að sú vinna á eftir að vera mikil á næstu vikum og verður gaman að sjá hvernig því framvindur. Eins og kom fram og forseti las í bókun frá bæjarráðsfundi að þá lagði undirrituð fram bókun þar sem að svona tillögur inn í þessa fjárhagsáætlun væru reifaðar og ætla ég að fá í kjölfarið og samhengi við það að fá að leggja fram eftirfarandi bókun með leyfi forseta.
Á undanförnum 3 kjörtímabilum hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt mikla áherslu á niðurgreiðslu skulda sveitarfélagsins, hagræðingu rekstrar, ásamt því að veita öfluga og fjölbreytta þjónustu við bæjarbúa. Sú stefna hefur skilað sveitarfélaginu í fremstu röð hvað varðar meðal annars efnahagslegan styrk og stöðugleika sem forsenda framfara og bættrar þjónustu. Eftirfarandi eru tillögur bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við upphaf fjárhagsáætlunarvinnu þegar forsendur fjárhagsáætlunargerðar ársins 2020 eru lagðar fram. Lagðar verði til sviðsmyndir að útsvarslækkun en nauðsynlegt að halda álögum á íbúa í lágmarki. Allir útsvarsgreiðendur njóta góðs af slíku óháð því hvaða þjónustu þeir sækja til sveitarfélagsins. Sjálfstæðisflokkurinn telur að sem mestur hluti af sjálfsafla féfólks sé best varið í þeirra eigin höndum. Unnið verði markvisst að markasetningu flugvallarins okkar. Flugsamgöngur hafa átt undir högg að sækja sökum bættra sjósamgangna á undanförnum árum en undirrituð telja sóknarfæri til staðar og nauðsynlegt sé að efla flugið eins og kostur er. Lögð verði við fjárhagsáætlunargerð áhersla meðal annars á framkvæmdir sem stuðla að aukinni tómstundaþátttöku, heilsueflingu og fjölskylduvænni afþreyingu. Á borð við að byggt verði við Hamarsskólann með það að markmið að sameina tónlistarskólann, Frístundaverið og Hamarsskólann undir sama þak. Hafin verði undirbúningsvinna við að setja upp uppbyttaðan gervi grasvöll í Vestmannaeyjum, aukin kraftur settur í göngustígagerð fyrir gangandi vegfarendur alla eyju, huga verði að fleiri heilsueflandi afþreyingamöguleikum á borð við útiblakvöll í miðbænum sem gæti verið staðsettur sunnan við Ráðhúsið og stutt verði við að finna vímuefnalausan og öruggan stað fyrir ungmenni til að stunda tónlist í frítíma. Takk fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Bókunin er samþykkt eins og hún var upplesin. Fleiri bæjarfulltrúar, Íris Sólbergsdóttir, hversu vel? Forseti. Þessi bókun er bara fín innlögn inn í þessa fjárhagsáætlunarvinnu. En mér finnst líka mikilvægt að því við erum að tala um útsvarið og það verður að tala um sviðsmyndir á útsvarslækkun. Þá langar mér svolítið að fara í gegnum það að árið 2006 var 13,3% útsvar í Vestmannaeyjum. Frá árinu 2006 til 2018 þá er útsvarið komið í 14,46. Það var lækkað, útsvarið var lækkað 2014, yfir 13,98 og var það 2014 og 15. Á þessum árum þá er sveitarfélagið að skila mjög góðum hagnaði. Það er 2016, þá erum við komin í 14,36, sveitarfélagið er afgangur á A- og B-hluta, 416 milljónir, samt var útsvarið ekki lækkað 2017. Á þessum árum, 16, 17 og 18, erum við að skila bara rosa fínni afkomu sem er gott, við eigum að gera það, en er kannski ekki spurning að ef við ætlum að halda okkur við þetta útsvar sem kemur nú í ljós í þessum sviðsmyndum sem að ákveðnir aðilar eru að kalla eftir, að ef við ekki bara líka að skoða, getum við ekki verið að veita meiri þjónustu? Er ekki eitthvað sem við getum lagað? Er ekkert sem við getum lagað? Og ef við erum að fara í útsvarslækkun, það væri líka bara rosa gott að fá tillögur um það hvaða þjónustu menn vilja kannski skipta út, að því við búum við þannig aðstæður eins og við vorum að ræða áðan, að við gerum mjög varfærna fjárhagsáætlun, að því við erum stóruleiti uppsjávar sveitarfélag og það er nú verið að vinna skýrslu fyrir okkur sem að voru ekki allir að fagna hérna þegar við letum gera, en ég er aðeins búin að vera í samtali við aðilann sem er að vinna skýrsluna og ég hugsa að okkur verður svolítið yfir því hvernig áhrif, hvað við erum óbúslega viðkvæm fyrir mörgu og þess að tekið undir það með það sem bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason var að segja á hann. Ég fljótt á litið, án þess að neita neinu, þá held ég að þetta sé ekki tíminn til að lækka útsvar, en kannski kemur eitthvað út úr þessum sviðsmyndum. Mér sjálfsagt að taka þetta allt inn í fjárhagsáætlunarvinnuna, en með leyfi forseta þá langar mig að koma með bókun. Meirihluti bæjarstjórnar hvetur bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins til þess að koma með tillögur hvaða þjónusta og skera niður til þess að mæta lækkun útsvarstekna. Það er vilji meirihluta bæjarstjórnar að halda álögum lágum en veita góða þjónustu. En meirihlutin er alltaf tilbúin til að skoða góðar tillögur. Þakka Íris Róbsdóttur fyrir þetta. Bókunin er á samþykkt eins og hún upplesin. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið? Það er Trausti Hjaltason, hversu vel?
Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, fín umræða hér og tillaga okkar er að sjálfsögðu bara inn í púkið fyrir komandi vinnu og það er ánægilegt að bæjarstjóri skuli vera ánægð að fá þessar tillögur inn í púkið og kannski bara fyrst að bæjarstjóri kom hér upp og svaraði spurningum mínum á það, bara þakka fyrir þau svör. Það sem að vakti athygli mína mest í þeim svörum voru varðandi útsvarið að það sé reiknað með 120 milljónir króna að þau getur verið 120 milljónir króna lægri vegna loðnubrestins og þetta er auðvitað allt saman eitthvað sem á eftir að skýrast og gerum við fulla grein fyrir því að þetta er allt saman áætlanir en að sama skapi gott að fá upplýsingar sem eru ferskar og nýjar. Hér var talað útsvarsþróun þar á árinu 2006 og það er kannski rétt að hafa í huga hvað var að gerast á þessum tíma og hvað er búið að gerast í rekstri sveitarfélagsins á þessum tíma. Í fyrsta lagi þá hafa málaflokkar verið að færast frá ríkinu yfir til sveitarfélaga á þessu tíma og útsvar almennt í landinu hefur verið að hækka vegna þess að ríkið hefur verið að færa málaflokka til sveitarfélaga og þar af leiðandi hafa sveitarfélögin verið að hækka útsvarið sitt heilt yfir línuna og Vestmannaeyjabær hefur reynt að taka ekki þátt í þeirri hækkun en vissulega hefur eitthvað eðli málsins samkvæmt hækkað og auðvitað árið 2008 eins og þarf ekkert að kynna fyrir bæjarfulltrúa frekar en öðrum var hér efnahagshrun í landinu sem hafði gríðarlega áhrif á allt efnahagsumhverfi í landinu með tilheyrandi verðbólgu og svo í kjölfarið miklu launaskriði eftir það og allar vísitölur ruku upp að það svo sem ekkert að tíunda þetta eitthvað frekar en ég held að við getum öll verið sammála það að sá rekstur á sveitarfélaginu sem hefur verið frá einmitt árinu 2006 hefur verið til fyrirmyndar hjá sveitarfélaginu og hefur lagt grunninn að þeirri stöðu sem við erum í nú þó að það sé auðvitað kannski ekkert endilega einhverjum pólitískum fulltrúum hér að þakka. Það er auðvitað fyrst og fremst kannski því að þakka atvinnulífið hér og fyrirtæki og fólki sem hefur búið hér hefur að miklum dugnaði skapað þennan grunn og ég tek bara hér undir orð bæjarstjóra með þá þróun í sjávarútvegi sem blasir við okkur og það er svona ákveðin viðvörunarmerki sem við þurfum alltaf að vera vel vakandi fyrir og vera á tánum með að þetta geta verið mikla sveiflur og við höfum í sífellu verið að búast við því að eitthvað gerist til verri vegar í þessu og sveitarfélagið þarf að vera tilbúið að taka svona högg sem að geta komið hér á sveitarfélagið líkt og gerist í loðnubrestinum. Við getum ekki tekið mörg svona högg og þess vegna þarf sveitarfélagið að vera í stakk búið til að takast á við það og varðandi að þjónustu og annað sem hefur verið að veita við íbúa þá held ég að sveitarfélagi getur borið höfuð hátt í þjónustu sem hefur verið að veita við íbúa og heilt yfir þjónustan við íbúa á ágætis stað samanborið við önnur sveitarfélög. Auðvitað er alltaf hægt að gera betur, það getur öll sveitarfélög gert betur og það er alltaf hægt að gera betur og það má vel fara í þá vinnu að skoða hvaða þjónustu sveitarfélaga á að vera að veita og svo framvegis. Þetta er allt saman spurningar sem eðlilegt að pólitískir fulltrúar spyrji sjálfa sig og fari reglulega yfir og það er bara mjög gott að pólitískir fulltrúar velti því fyrir sér þegar svona vinna er í gangi. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá ber ég hann undir atkvæði þegar bæjarfulltrúar sem eru þessu samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að þessi lið nr. 2 er samþykktur 7-0. Þá förum við í lið nr. 3. Það er óskað umræðum náttúrugripir í Sæheimum. Þetta er bókað í bæjarráði. Nú er ljóst að stór hluti þeirra safnmuna sem voru til sýnis í Sæheimum við Heiðarveg verða ekki sýndir í nýju safni Sea Life. Á þetta einkum við uppstoppaða safnmuni og steinasafnið.
Þar sem umræddur safnkostur hefur fengið mikið menningarlegt gildi er mikilvægt að finna honum varanlegan stað og réttum skilyrðum svo bæjarbúar geti áfram notið safnsins. Samkvæmt safnalögum ber að hafa náið samráð við Náttúruminjasafn Íslands og mennta- og menningarmálaráðuneytið um varðveislu safnmuna sem þessa. Niðurstaða bæjarráð leggur til að sá safnkostur Sæheima sem ekki verður komin fyrir í nýju safni Sea Life verði komin fyrir tímabundið í húsnæði þar sem munirnir geta verið til sýnis við góðar aðstæður og til þess að varðveita þá. Jafnframt verði kanna hvort forstöðumaður Sæheima geti tekið að sér ábyrgð á safnkostum. Haft verið samráð við Náttúruminjasafn Íslands og mennta- og menningarmálaráðuneytið um þessa tilhögun. Bæjarráð felur framkvæmdastjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs að fylgja málinu eftir. Það voru óskað eftir þessar umræður frá minnihlutanum. Trausti Hjaltason, þess vel. Bæjarfulltrúar, forseti bæjarfulltrúar, gestir. Ég hér með spurningu varðandi þennan lið. Hér verið að samþykkja rekstur í raun og veru á safni sem var búið að taka ákvörðun að loka ef að ég skil þetta rétt og kannski bara ég verð þá leiðréttur og þá er spurningin bara er verið að gera það og hvað kostar það, til hversu langs tíma er þetta tímabundna og mér finnst þetta að vera svolítið stefnumótandi ákvörðun. Hér var verið að flytja, hér var verið að opna nýtt safn sem er virkilega flott og var lagt mikla fjármuni í og sveitarfélag gat hagrætt fyrir vikið og það var aðili sem lagði mikla fjármuni í þetta safn. Sveitarfélagið þurfti ekki að leggja til það fjármuni og verður eigandi þessara safns eða þessara muna ef að þetta fyrirtæki fer í burtu. Þannig að virkilega góður samningur fyrir sveitarfélagið og síðan er hér verið þá að taka ákvörðun að halda áfram opnu safninu sem að fluttist að hluta til á þennan stað. Þannig að hér hef ég bara áhyggjur af því hvernig við erum að meðhöndla féskatt borgaranna og þess vegna er ég með þessar spurningar og vænti þess að bæjarstjóri sé með þessi svör. Takk Trausta Hjaltarsinni fyrir þetta. Leyfi bæjarfulltrúar Íris Sólbergsdóttir, hversu vel? Forseti, við grínumst með það áðan að Trausti Hjartarson bæjarfulltrúi hefur engan sérstakann áhuga þegar þú ert að lesa upp niðurstöðurnar. Þannig ég hugsa hann hafi ekki hlustað þegar þú last upp niðurstöðuna áðan, af því þar kemur skýrt fram að fyrir næsta bæjarráðsfund mun vera lagt fram, mun framkvæmdastjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs leggja fram einhverjar tillögur og eitthvað hvernig við getum klárað, af því eins og safnið er frábært hjá Sea Life, þá er ekki einn einasti munur úr gamla náttúrugripasafninu nema lifandi fiskarnir farnir okkar nyrtir. Þannig ég efast að svo ákvörðun sem að tekin á sínu tíma hafi verið bara að loka og hvað átt að gera við. Það er allavega ekki til nein áætlun það. Þannig það er eina sem kom þarna fram í þessu er að framkvæmdastjóra fjármála og stjórnsýslusviðs er falið að fara yfir þetta og sjá hvað er hægt að gera vegna þess að okkur bara ber skylda til að sýna þessu safni sem var þarna og þessu munum sem hafa mikið menningarlegt gildi og margir hverjir verðmætir einhverja tillega virðingu og öðru líka við erum meira að segja að brjóta lög ef við gerum það ekki vegna þess að safnið Sæheimar var viðurkennt safn og þar alveg þurfum við ef við gerum breytingar á safninu að vera í samstarfi við safnaráð og mennta- og menningarmálaráðuneytið. Við erum aðeins að fylgja því sem við áttum að gera og það var það eina sem var samþykkt þarna í bæjarráði og málið mun koma aftur inn í bæjarráð á þriðjudaginn og þar munu liggja fyrir svörin við spurningunum hvort ef að tillögurnar sem koma þar inn hvort að því fylgja einhver kostnaður eitthvað en bara verið er að skoða málið að því það er engin staður og það var engin ákvörðun tekinu hvað þetta að gera við þessa muni og hvernig þetta leggja niður safnið að því við getum ekki gert það ein og sér. Staðan er bara þannig, það er ekki farin einn einasti munur þarna niður.
þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls? Já. Það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, það eru sannarlega margir áhugaverðir munir sem eru eftir inn í safninu sem að bæði hafa verið gefnir af gjöf af hálfu velvilja einstaklinga samfélaginu og eins eru náttúrulega hluti þarna sem að gæti þjónað ákveðnu fræðslugildi og slíkt en svo skils mér líka að það séu þarna ákveðnu munir sem bara þarf að fara í gegn sem eru hreinlega gæti hugsanlega seint slíku gildi en vissulega er maður eins og hefur verið talað hér fyrr á fundinum varðandi að stíga varlega til jarðar að það er alltaf eins og er með svo margt að það er töluvert auðveldara að setja hluti á en að taka þá af og þess vegna hafa bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins viljað stíga varlega til jarðar hvað varðar að þenja málaflokka út. Þessi ákveðna aðgerð eða þessi í rauninni ákvörðun og þetta verkefni, gríðarlega spennandi verkefni með aðkomu Sea Life og Merlin Entertainment hingað til Vestmannaeyjabæjar er gríðarlega spennandi en að sama skapi bauð þetta líka upp á hagræðingarmöguleika fyrir sveitarfélagið. Þessi munir sem að eru eftir hefði maður viljað að auðvitað gætu einhvers staðar verið aðgengileg. Nú erum við með til dæmis húsnæði sem við sitjum eða stöndum hér inni í dag. Fágætisafn, Ráðhúsið er búið að gefa tilgang sem fágætisafn í framtíðinni. Hugsanlega væri hægt að nýta það sem einhvern varðveislu vettvang fyrir einhverja þessa muni. En ég held að það hljóti allir sem hér eru inni að vera sammála því að það húsnæði sem þessi munir eru í dag eru ekki aðlaðandi eða æskilegir til framtíðar varðveislu. Sérstaklega í ljósi þess að náttúrulega það er ekki aðgengilegt. Aðgengi að annarri hæðinni þarna er mjög takmarkuð og húsið væntanlega þarfnast töluverðs að öllum líkindum viðhalds. Þannig að auðvitað er þetta mál sem að þarf að hugsast til lengri tíma hvað eigi að gera við þessa muni en áhersla allavega undirritar í þessu máli verði að stíga til jarðar varðandi alla hluti sem að lúta því að auka kostnað við að halda þessum munum opnum og að reyna að nýta þau svæði og þau söfn sem að við höfum í dag og erum að reka í dag. Takk fyrir. Já, ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, það er rétt að koma Sea Life er frábært framtak og spennandi og margt mjög flott þarna niður frá það sem við erum að gera á safninu en það sem ég langar að spyrja bæjarfulltrúana Hildi Sólveigu Sigurðardóttur og Trausta Hjartarson þar sem þau sátu í síðustu bæjarstjórn. Það kom fram strax 2016 að þeir myndu aldrei taka alla munina og það síðasta var að þeir væru bara að taka sjófuglana og þeir eru allavega ekki ennþá farnir þarna niður eftir þannig að það á nú eftir að koma betri í ljós þá vonandi að vita meir um það á þriðjudaginn. Mér langar bara að vita hvað átt að gera við hina munina. Hvaða ákvörðun því Trausti tala þetta væri hagræðingarmöguleikar og allt það ég skil það vel. Þarna var komið að þvílíku viðhaldi, húsnæðið náttúrulega ekki, minnstakosti til langtíma reksturs ekki í lagi, húsið er orðið gamalt, við erum að fara með slökkvistöðina þarna út og ýmislegt, kaupið það en hvað var í umræðinu með að gera með munina? Hvað átt að gera við alla þessa hluti og við vinnuna
og þetta hefur bæði menningarlegt og tilfinningarlegt gildi, þetta safn, og hvað bara fyrir forvitnisakir, hvað var í umræðinu að gera við munina sem fær ekki niður eftir, af því það lá alltaf fyrir að allt safnið fær ekki hérna. Já, ég þakka Írisi Róbsdóttur fyrir þetta, Trausti Hjaltalín. Bæjarfulltrúar, gestir. Já, mér þykir miður að hér komi bæjarstjóri upp og telji að ég sé ekki að hlusta og lesi ekki niðurstöðu ráðsins. Það getur vel verið að ég sé að misskilja niðurstöðu ráðsins þar sem að hún kannski þá í mínum huga ekki nógu vel orðuð, vegna þess að með leyfi forseta, niðurstaða ráðsins svo hljóðandi: bæjarráð leggur til að safnkostur Sæheima sem ekki verður komið fyrir nýju safni Sílaf verði komið fyrir tímabundið í húsnæði þar sem munirnir geta verið til sýnis við góðar aðstæður og til þess að varðveita þá. Þessi setning í mínum huga hlýtur að þýða nýr kostnaður, meiri kostnaður, aukinn, það verið að fara að reka eitthvað meira heldur en stóð til. Það ákvörðun bæjarráðs. Þess vegna er ég með þessar spurningar og þetta kemur á óvart þessi niðurstaða. Og þannig að það að fara yfir ykkur útreikning á næsta fundi og taka ákvörðunina er eitthvað sem ég hefði talið að hefði einmitt þurft þá að gerast á þessum fundi. En ok, gott og vel, þá er ég líklega að misskilja þessa niðurstöðu og er að lesa ranglega út úr henni ef að það á eftir að taka þessa ákvörðun og ef það á eftir að fara yfir útreikninga hvað þetta kostar allt saman. Varðandi söfn hér í bæ, hvort sem að það er Sílaf, Náttúrugripasafnið eða önnur söfn, þá eru hér í Vestmannum fjölmörg glæsileg söfn og undanfarin ár hefur verið lagðir miklir fjármunir í söfn og ber þar auðvitað helst að nefna Eldheima sem er hlotið miklar viðurkenningar, Sagnheimar sem er hér í þessu húsi, Einastofa sem við stöndum í, það er talað Fágætissafn, við vorum að tala hér um Farsal fyrir ekki svo löngu og Blátind, allt er þetta hluti af menningunni og safnamenningu hér í bæ og Surtseyjarstofa og svona það mætti í raun og veru áfram telja þó að þetta sé nú kannski það helsta. Og svo erum við að tala hér mögulega þá að skoða það að bæta við fleiri söfnum og ég tel bara að við sem fulltrúar þeirra sem fara með fjárveitingavaldið og að fara með ákvarðanarvaldið yfir skattpeningunum og ættum að íhuga það vel og spurt er hvað hafi staðið til og svo framvegis. Það er kannski rétt að taka það fram að þegar kosið var hér til sveitarstjórnarkosninga síðast þá var þetta verkefni á fullri ferð og það átti eftir að klára ýmsa enda og það var ennþá í byggingu húsið að hluta við byggingin, sundlaugin og það átti eftir að reisa innréttingar inn í safninu, þannig að nú er pípað á mig, en það sem sagt með öðrum orðum það sem ég er að segja er að það þarf auðvitað að þrýsta á og klára verkefni, klára málið og það er hlutverk þessara bæjarstjórnar að gera það. Já, ég þakka Trausta Hjaltalíni fyrir. Fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið. Svo er ekki. Þá göngum við til atkvæða þennan lið. Þessi bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar sem samþykkja þennan lið, þannig að hann er samþykktur. Þá hefur verið óskað eftir umræðum lið nr. 6 sem eru atvinnumál. Þetta er bókað í ráðinu. Lögð voru fyrir bæjarráð drög að viljayfirlýsingu Vestmannaeyjabæjar og fiskeldis Vestmannaeyja samvinnu, velvilja og áhuga á að setja á fót fiskeldisstöð á landi í Vestmannaeyjum. Þáttur Vestmannaeyjabæjar er fyrst og fremst bundinn við ráðgjöf og breytingar á deiliskipulagi.
nýtingu varma frá fyrirhugaðri sorporkustöð, innviða uppbyggingu tengslum við framkvæmdina. Þáttur fiskeldis Vestmannaeyja er bundinn við áætlanir varðandi staðsetningu, stærð, umhverfisáhrif, umfang viðskipta, fjölda starfa, fá fjárfesta og aðra samstarfsaðila þar sem sérstökum sjónum er beint að umhverfis- og orkumálum. Niðurstaða. Bæjarás samþykkir fyrirliggjandi drög að viljayfirlýsingu uppbyggjun fiskeldis á landi í Vestmannaeyjum og felur bæjarstjóra að undirrita yfirlýsinguna. Það er Íris Róbersdóttir, gjörðu vel. Forseti, ég langar bara að koma hérna aðeins upp og segja það að þetta var mjög ánægjulegt. Það er ánægjulegt að finna fyrir áhuga og frumkvæði sem er sýnt í því að koma fram og vilja búa til atvinnutækifæri hér í Vestmannaeyjum og auðvitað er mikil vinna eftir en ég fagna þessu frumkvæði og að skrifa undir þessa viljayfirlýsingu 19. september. Og bara því ég hef verið mikið spurð og verið mikið rætt að það er hérna klásúla í þenni sem snýr að umhverfinu, að þau eru búin að ræða svo mikið umhverfið, að félagið mun leita eftir samstarfsaðilum sem deila sömu sýn og metnaði með góða umgengni með tilliti til umhverfis- og orkumála. Það var alveg klárt þegar við fengum kynningu á þessu verkefni að þetta snýr frá A til Ö að þeir eru að hugsa kolefnisspor fisksins, þetta er óbóðslega bara metnaðarfullar þessar áætlanir en auðvitað er þetta ennþá bara hugmyndir. En það er jákvætt að einhver vilji leggja í þessa vinnu, einhver vilji gera þetta og einhver sjái tækifæri til þess að vera með atvinnurekstur og koma inn með ný störf til Vestmannaeyja. Þannig að við vonum bara að þetta verkefni gangi vel. En ég er með bókun með leyfi forseta. Bæjarstjórn tekur undir niðurstöðu bæjarráðs og fagnar þessu spennandi verkefni uppbyggingu fiskeldis í landi í Vestmannaeyjum en á landi. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir þetta. Bókun er samþykkt eins og hún var upplesin. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar gestir. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir þá bókun sem voru lögð fram. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þannig liði nr. 6, atvinnumál. Svo er ekki. Þá göngum við til atkvæða þennan lið. Þeir bæjarfulltrúar sem eru að því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar sem að samþykkja það, þannig að það er samþykkt. Þá göngum við í lið nr. 8 sem var óskað eftir það hljómar þannig umræða samgöngumál. Þetta var þetta stendur í fundargerð bæjarráðs. Bæjarstjóri fór yfir stöðuna varðandi dýpkun í Landeyjahöfn og samtöl þess efnis við vegamálastjóra. Viðhaldsdýpkun mun hefjast í vikunni í Landeyjahöfn og von er á nýrri dýpkunaráætlun mjög fljótlega. Rætt var við framkvæmdastjóra Herjólfs ohf. Í Síma stöðu félagsins, ástand ferjunnar og siglinga milli lands og eyja. Það var minni hlutin sem hafði óskað eftir umræðum þetta. Trausti Hjaltarsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar gestir. Mest umrædda málið í bæjarstjórn að minnsta kosti á þessu síðasta kjörtímabili, samgöngumál. Hér er ég nú kannski bara aðalega með spurningar til bæjarstjórnar sem er sá aðli bæjarstjórn sem er að sjá eðli málsins samkvæmt mest með puttan á púlsinum í þessum málum og við höfum hér verið að ræða dýpkunar áætlanir varðandi haustið og veturinn. Við höfum lagt áherslu á það að það verði heilsársdýpkun sem eigi sér stað og að það verði ekki ónýtt tæki sem verði fengið til þess og sá tækjabúnaður sem að þarf til þess að það sé hægt að halda höfninu opinni og að það séu ekki einhverju gluggar sem að eru háðir einhverjum tímabölum og að þegar kemur veður til
til þess að dýpka þá séu ekki gluggarnir lokaðir eitthvað slíkt að það sé hér heilsársdýpkun þannig að það sé hægt að dýpka þegar á þarf að halda. Því kannski spurningin svo þessi áætlun tilbúin? Ef svo hver hún? Ef svo ekki, hvers vegna? Og ef svo þá það auðvitað algjörlega óásættanlegt. Hinn spurningin snýr líka kannski endurtekið efni en ágætt að spyrja og halda mönnum við efnið. Það eru kójunar og hvar þetta því? Hvar þetta kójunum í nýju ferðin? Er verið að fara að fjölga þeim líkt og búið að vara logur og hvort það sé einhverjar nýjar fréttir úr slipnum, hvort það sé búið að gera við stýrisbúnaðinn sem var bilaður eða ekki búið að stilla þegar skipið fór að sigla. Ég þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir þetta. Íris Róbersdóttir, hvers vel? Forseti, ég alveg sammála bæjarfulltrúa Trausta Hjaltarsyni. Mig er farið að lengja afskaplega mikið eftir dýpkunaráætluninni. Hún væri komin á bæjarfulltrúa ef hún væri komin. Og það mál sem við höfum verið duglega sem betur fer að láta ganga á milli okkar. En ástæðan fyrir kannski hún ekki komin að við erum náttúrulega að pikkast í því við erum að reyna að fá meiri peninga inn í þetta sem að þarf til þess að eyða dýpkunargluggunum. Að því bæði í samgönguáætlun og í fjárlögum og í þessum blessaða dýpkunarsamningi, þessari hörmung sem við fengum yfir okkur, þá eru bara þessi dýpkunartímabil inni. En við erum að minnsta kosti búin að fá vilyrði fyrir því að það er verið að vinna í að eyða, en til þess að það sé hægt, þá þarf Vegagerðin að semja við aðila. Og þeir samningar eru bara því miður ekki búnir, en það samt sem áður verið að vinna eftir því sem bæjarstjórn lagði upp með. Ég var á fundi bara núna síðasta sunnudag í Vegagerðinni, sérstakur dagur til fundar, og 3 tíma fundi sem ég mun fara nákvæmlega yfir í bæjaráði, af því það eru ákveðnir hlutir sem eru ekki tilbúnir, en ég get sagt frá þar en ekki hér sko. En þar var farið yfir kleiminn, allar ábyrgðirnar sem verið að skoða í slipnum. Það ekki hægt að klára allt í slipnum núna, en vel minni að meina það að verði klára það sem hægt að klára núna. En varðandi kójurnar, að því þær voru ræddar í tengslum við slipin, að þá þetta nú búið að vera eitthvað bíó eins og við ræddum fram og tilbaka, en þær verða náttúrulega ekki settar í þarna því það ekki búið að græja þær sko, en það heldur mér skilst að það sé búið að panta þær eftir þessum teikningum sem var talað, en við bara, það mál bara eins og í teiknimynd sko, þetta kójumál. En það samt svona, þær voru á tímabili og ég ætla að fara betur yfir það í bæjaráði, þær voru einhvern veginn svona afturkallaðar og eitthvað. Þetta var eitthvað, ég mun fara betur yfir það í bæjaráði. Það var einnig farið við Landeyjahöfn. Það eru áhyggjur með ákveðna hluti á Landeyjahöfn sem verið að vinna með og ég mjög ánægð með að í gær lagði fyrsti þingmaður kjördæmisins Páll Magnússon aftur fram tillöguna úttektina og Karl Gauti þingmaður tók líka þátt í þeirri umræðu. Þar var aftur lögð fram tillaga úttekt á Landeyjahöfn sem þarf klárlega að vera. Það eru breytingar, það eru áhyggjur af innri gorðunum. Þeir að skapa vandamál. Annar garðurinn eftir breytingarnar þegar tunnan var sett þarna sem reyndar búið að hækka þannig að menn sjá hana nú, þannig að það eru jákvætt. En svo var farið aðeins yfir samningin og reksturinn, en ég ætla mér að gera vel grein fyrir þessu í bæjaráði. En hvers vegna samningurinn ekki tilbúinn? Þetta gengur bara ekki hraðar. Eins hörmulegt og en það eina sem jákvætt við þetta gengur ekki hraðar, það þó verið að reyna að mæta okkar kröfum. Og það og ég get bara upplýst það, að því þetta fer ekki lengra, vitið það, þetta ekki beint, ég veit það, þetta var kaldhæðni, að það verið að vinna að því þú talar tækin Trausti, að við erum komin á þann stað að það verið að fá öflugum dýpkunaraðila að þessu. Ég bara get ekki sagt meira. Og því miður þessi áætlun ekki komin, en það samt verið að dýpka í Landeyjahöfn og Björgun ræður ágætlega við þessar viðhaldsdýpkanir. Og þeir að dýpka og munu halda fram að dýpka og það verið að tala að bæta við dýpkunum, samningurinn því miður ekki klár, en þú skalt ekki halda það að ég hringi annað hver dag og ég vikulega á fundum á það. En þetta samt að pikkast áfram. Og það bara mjög gott að vita það að bæjarstjórn stendur öll saman í þessu máli og það skiptir bara öllu máli.
og það við erum samt að ná árangri, annars væri búið að segja okkur að yrðu engar breytingar. En tíminn er óásættanlegur og svo eitt í lokin, það er búið að panta fenderana. Er ekki ánægð með það, loksins? Ég þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, í framhaldi af þessari umræðu þá viljum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins koma með bókun og hjálpa til við baráttuna. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins harma þann seinagang sem hefur verið við framsetningu nýrrar dýpkunar áætlunar við Landeyra. Vaxtarmöguleikar atvinnulífsins og lífsgæði íbúa eru samofin nýtingu Landeyjahafnar. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins skora á bæjarstjóra að þrýsta á Vegagerðina að birta umrædda áætlun hið fyrsta og sýna fram á með hvaða hætti tryggt verði eftir fremsta megni að siglingar fari Landeyra. Takk. Ég þakka Eyþóri Harðarssoni fyrir og þessi bókun er samþykkt eins og hún var upplisin. Nú hefðar ekki fleiri bæjarfulltrúar sem að ætla að taka til máls, þá ætla ég að fá að nýta mér það örlítið með leyfi varaforseta en helst það sem að mér liggur á hjarta, þá vil ég bara taka undir það sem kom fram í orðum Írisar Róbertsdóttur bæjarstjóra með þessa úttekt á höfninni. Ég fagna henni, ég fagna þessari tillögu hjá Páli Magnússoni, fyrsta þingmanni kjördæmisins og ég fagna líka að fá upplýsingar. Það er annar þingmaður í kjördæminu, Karl Gauti, sem að sendi mér reglulega alltaf upplýsingar. Þannig ég fagna því líka. Það getur nú verið erfitt að fylgjast með öllu sem er að gerast inn í sveitarfélaginu, þannig að það er ágætt að fá sendingar frá Alþingi, þannig að það mættu margir taka það til fyrirmyndar. En ég held að þetta sé akkurat forsendan á því og því sem við höfum verið að glíma við síðustu ár. Það er þessi úttekt. Og ég held að hún sé bara orðin gríðarlega þörf. Og það hefur svo sem verið ýmislegt sagt hérna gegnum tíðina. Þetta er náttúrulega, það er að slagja í ansi mörg ár og ég ætla rétt að vona að þau verði ekki jafn mörg þangað til að þessi höfn verður heilsárshöfn. Þá getur nú margir verið búin að missa þolinmæðina. En það er náttúrulega alveg klárt. Það hefur náttúrulega hafa komið athugasemdir frá skipstjórnarmönnum meðal annars. Það sem hafa bent á fullt atriðum og það hefur ekkert verið hlustað á þá. En kannski loksins er verið að hlusta á þá og þá held ég að sé tækifæri til þess að það sé hægt að gera það mun betur. En ég ætla að láta þetta nægja sinni en bæjarfulltrúar vilja ræða þetta meira. Þá er orðið laust undir þessu lið. Mér sýnist svo ekki vera, þannig að við tökum þennan lið þá bara til atkvæðagreiðslu. Það er liður 8, þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá var óskað eftir umræðum lið nr. 10 í þessari fundargerð bæjarráðs. Ég get glatt ykkur á því að þetta er síðasti liðurinn sem óskað var eftir umræðu í þessari fundargerð. Þannig að þetta miðast eitthvað áfram hjá okkur. Það er liður 10, eignaskipta yfirlýsing vegna búningsaðstöðu í áhorfendastúkunni við Hásteinsvöll. Framkvæmdastjóri umhverfis- og framkvæmdasviðs kom á fund bæjarráðs til þess að fara yfir drög að eignaskipta yfirlýsingu Vestmannaeyjabæjar og IBVF íþróttafélags vegna búningsaðstöðu í áhorfendastúkunni við Hásteinsvöll. Niðurstaðan: bæjarráð samþykki fyrirliggjandi drög að eignaskipta yfirlýsingu bæjarins og IBVF íþróttafélags og felur framkvæmdastjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs að ganga frá yfirlýsingunni. Þetta er samþykkt með 2 atkvæðum H-lista og fulltrúi D-lista satt hjá. Það var óskað eftir umræðum þetta frá minnihlutunum. Kristi Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, hér er verið að ræða eignaskipta yfirlýsingu á stúkunni við Hásteinsvöll og það er ánægilegt að þetta mál skuli vera á einhverju hreyfingu og maður hefði hins vegar vilja
sjá eins og var kannski bent á þegar þetta mál var til umræðu fyrst í bæjarráði og síðan í bæjarstjórn að þá hefði maður auðvitað viljað að verkferillinn við afgreiðslu málsins hefði verið réttur, að þetta hefði farið í gegnum fagráðin og hefði farið svona venjulega hefðbundna leið og mér finnst við að vera svolítið að hafa byrjað á öfugum enda í þessu og þetta akkurat kannski hluti af þeirri vegferð að hér verið að byrja á hinum endanum en ég sé ekkert athugavert við þessa eignarskipta yfirlýsingu, þetta bara vel unnið plagg og nokkuð greina gott, búin að skoða það vel og maður vil auðvitað bara sjá að þessi aðstaða verði til fyrirmyndar og að það sé gert vel við hreyfinguna í þessu. Ég hef hins vegar ekki enn fengið svörin sem að hefði kannski átt að ræða inn í fagráðanum eins og hvað á að gera við tísemilið. Þar eru fjölmargt sem að þarf að gera, það er að taka til hendinnar þar, það eru mikið viðhald, uppsanna viðhald sem liggur þar fyrir, hvað á að gera þar og það er ósvöruð spurning, þess vegna nefndi ég að það hér sem dæmi í fjárhagsáttanarumræðinni hér áðan. Sömuleiðis væri bara fínt að fá upplýsingar hvenar og hvort að framkvæmdir séu að einhverju leyti hafnar og hvenar eigi að fara í framkvæmdir og hvort að einhver bæjarfulltrúi hér hafi upplýsingar það úr einhverju ráðinu og svo kannski stærsta atriðis og stærsta spurningin það hvað komið út úr þeirri vinnu sem að fór af stað í fjölskylduráði varðandi að fá niðurstöðu frá félögunum stefnu og annað, hvað að frétta af þeirri vinnu. Það væri gaman að fá upplýsingar það og það hefði einmitt verið fínt að hafa einhverja fréttir úr þeirri vinnu við þegar það var verið að taka ákvörðun þetta í upphafi. Ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Held ég að taka aftur til máls með leyfi varaforseta þarna spyr Trausti Hjaltason bæjarfulltrúi þennan hóp sem er starfandi til þess að kanna framtíðarskipulag íþróttamála og ég tók að mér að veita honum forystu núna byrjun sumars og þar hefur verið lögð fram könnun meðal aðildafélagana, þetta er vel unnið í samstarfi við meirihluta og minnihluta og ég bíð spenntur eftir að við getum farið að vinna úr því. Það er sýnist mér nokkuð góð þátttaka í þessu en það hefur hins vegar orðið töf á að við séum alveg sátt við niðurstöðurnar eða svörin. Þannig að við erum svona í smá biðstöðu þangað til að við teljum okkur hafa fengið þær upplýsingar sem að við teljum okkur þurfa og þá ætlum við að skipuleggja starfið aftur og reyna að gefa ráðinu einhverja skýrslu hvort sem að hún verður full unnin fyrir fjárhagsáætlunarvinnuna áður en við ljúkum henni verður að koma í ljós. Þetta er eins og segja, þetta er mjög umfangsmikið en ég held að þessi vinna sé mjög góð og gagnist okkur. Meira get ég bara því miður ekki upplýst í þessari vinnu en ég hef mikla vonir og spenntur. Ég er kannski tiltölulega hlutlaus í þessari íþróttapólitík. Þannig að mér finnst þetta skemmtilegt, mér finnst gaman að hlusta á umræðarnar, hvernig fólk tekur upp hanskan fyrir sitt félag og þannig að þetta er mjög skemmtilegt og getur bara hreinlega verið sjóðheitt alveg. Þannig að ég held ég klára þetta bara þannig en orðið er laust undir þessum liðum þannig að ef bæjarfulltrúar að vilja taka til máls meira undir þessu þá er orðið laust. Trausti Hjaltason. Það er ánægilegt að þegar forsetinn situr fyrir svörum og ég ætla að nýta mér það og fyrst að hann leiðir fyrir þessum hópi og veit þá líklega manna mest hópinn þá leikum við forvitni á að vita hvort að fresturinn sé eftir því sem ég kennst að fresturinn rinnur út til þess að svara könnun, hvort það sé ekki rétt og hvort að það séu ekki einhverju tímarammar á þessari vinnu þá
í einhverjum pörtum eða eitthvað, eru ekki einhverju tímaramæður eða er þetta alveg opið, getur þessi vinna átt sér stað alveg á einhverjum árum eða eru menn að setja sér einhver tímamörk í þessu, jafnvel áður en fjárhagsáætlunarvinnunni verður lokið eða stendur þetta fram yfir þá vinnu? Ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Það gaman að fá að tala svona mikið. Ekki vanið því, þannig ég sé nú komin niður meðaltal í því að taka til máls hér á þessum fundi. Þannig að með leyfi varaforseta aftur þá ætla ég að fá að segja nokkur orð um þetta og ítreka eins og ég sagði við Trausta, það er hugmyndin að skila einhverjum drögum fyrir áður og klárum fjárhagsvinnuna. Það var vissulega til plan, jú. Það í endurskoðun vegna þess að við töldum okkur ekki vera komið nægilega mörg svör til þess að halda vinnun áfram. Þannig að það útskýrir það hreinlega, þannig að vinnan hreinlega bara í smá biðstöðu og það leið og við höfum allar upplýsingar sem við teljum okkur þurfa, þá munum við skipuleggja vinnun aftur og sjálfsögðu reyna að skila einhverju fyrir fjárhagsáætlunarvinnuna. Þannig að ég get ekki meira sagt um það, en orðið ennþá laust. Ef að Trausti Hjaltason vill halda áfram að spyrja forsetann, þá er það algjörlega velkomið. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, eignaskipta yfirlýsingum varðandi stúkuna við Hásteinsvöll. Undirrituð kaus að sitja hjá í þessu máli við umræðu í bæjarráði og ástæðan á bakvið það var í rauninni, ég vildi kynna mér máli betur. Ég hef sent fyrirspurnir á starfsmenn tæknideildar og fengið greinargóð svör þar við, en að sama skapi að þá liggur málið allavega fyrir mér eins og kannski kom fram í máli bæjarfulltrúa Trausta Hjaltasonar, að þá þykir undirritaði verklagið við þetta mál ekki hafa verið til fyrirmyndar og það var á mjög stuttum tímapunkti, á mjög stuttum með litlum undirbúningi að mínu mati var þessi ákvörðun rekstrar íþyngjandi ákvörðun, af því að við erum að fara úr því að veita fjárheimildum sem voru samþykktar í búningsklefa inn í Tísheimili, sem er húsnæði sem þarfnast gríðarlega mikils viðhalds og hefði verið ákveðin samlegðar áhrif í því að vera með, og væntanlega ástæðan fyrir því að þetta fyrirkomulag var ákveðið sínum tíma. Þetta, eins og ég segi, er rekstraríþyngjandi ákvörðun á sama tíma og bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til framkvæmdar möguleika sem á að skila rekstrarhagræðingu sem er viðbygging við Hamaskólann og hún þarf að fara í gegnum fræðsluráð og fer í gegnum mikla vinnu og undirbúningsvinnu sem að mínu mati er hinn eðlilegi farvegur. Mér finnst það mjög undarlegt að þetta mál hafi ekki komið til umræðu innan fagráða, innan hjá fjölskyldu- og tómstundaráði og hjá framkvæmda hafnaráði. Og rekstrakostnaðurinn við þessa ákvörðun, við þessa fjárheimildaflutninga lá ekki fyrir. Hver verður framtíðar rekstrakostnaður vegna framkvæmdarinnar? Þannig að það hefði að mínu mati, ég er engan veginn að segja að ég hefði verið að ég hefði verið á móti þessari framkvæmd. Mér þykir bara verklagið ekki til fyrirmyndar, ferlið ekki nægilega upplýsandi og ekki nægilega lýðræðislega framkvæmd. Og eins og ég segi, það eru þarna þættir sem eru óljósir. Hver er framtíðarrekstrarkostnaður við þessa framkvæmd? Hver er viðhaldsþörf og kostnaður við viðhald Tísheimilsins? Hver er framtíðarstefna varðandi húsnæði sem Tísheimilið er? Hvert verður framtíðar hlutverk Tísheimilsins? Og auðvitað hefði átt að vinna þetta í einmitt þessum hópi sem er búið að fjalla um, þannig þessum íþróttahópi, auðvitað hefði hann átt að hafa eitthvað um málið að segja, að auki, fyrst að hann var stofnaður yfir höfuð. Að þessu sögðu legg ég fram eftirfarandi bókun með leyfi forseta.
Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gerðu athugasemd í mars við verkferil málsins. Þegar tekin var ákvörðun að fjárheimildir vegna búningsaðstöðu og fleira væru fluttar úr Tísheimili, sem eign Vestmannaeyjabæjar í Stúku við Hásteinsvöll, sem eign IBF íþróttafélags. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja að eignaskipta yfirlýsing sem þessi hefði átt að liggja fyrir við þá ákvörðunartöku. Töluverðar endurbætur eru orðnar tímabærar á húsnæði Tísheimilisins og ljóst að kostnaður af íþróttamannvirkjum á svæðinu mun vaxa verulega á komandi árum. Hvorki liggur fyrir afstaða fagráða til málsins né íþróttahóps sem var skipaður af fjölskyldu- og tómstundaráði sem átti meðal annars að fjalla aðstöðu íþróttamála. Takk fyrir. Já, ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttir fyrir þetta. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, í mars þá kom erindi inn í bæjarráð varðandi flutning á þessum fjárheimildum frá IBF íþróttafélagi. Við fjárhagsáætlunargerðina fyrir árið 2019 þá tók bæjarstjórn ákvörðun að bæta búningsklefa og það var á ósk félagsins að það var sett í Tísheimilið. Bæjarstjórn ákvað ekki hvar búningsklefarnir áttu að vera, það var ósk félagsins. Félagið kemur með ósk í febrúar byrjun mars og kemur og kynnir þetta fyrir bæjarstjórn. Það var farið yfir það. Fjármálastjóri tók saman minnisblað almenna rekstur Tísheimilisins sem farið var í gegnum. Ástæðan fyrir þetta fer inn í bæjarráð að þetta er tilflutningur á fjárheimild á milli verkefna. Félagið sjálft óskaði eftir því að þetta væri flutt. Félagið sjálft mun skila, ef þeir eru búinir að skila, inn í íþróttahópinn því að þeir vilji hafa búningsklefana þarna. Eigum við þá að hafa þá í Tísheimilinu. Það getur vel verið að það megi gagnrýna eitthvað í þessu ferli, en staðan er bara einfaldlega þannig að félagið óskar eftir því að klefarnir séu þarna. Samþykktin var, það kom fram í máli bæjarfulltrúa hér á undan, að þessi eignaskipta yfirlýsing hefði átt að liggja fyrir. Samþykktin var með fyrirvara eignaskipta yfirlýsingu. Þess vegna eru engar byggingaframkvæmdir byrjaðar. Eina sem ég aflaði mér upplýsingar það, eina sem búið að gera er að það búið að kaupa talsvert af hlutum inn sem er þetta að nota á hvort staðin sem er, en það er ekkert búið að gera neitt. Þannig félagið og framkvæmdastjóri framkvæmda hjá okkur, Ólafur Snorrason, þau hafa algjörlega gert þetta allt rétt. Og nú er þessi eignaskipta yfirlýsing komin hérna inn og það var ekkert hægt að gera neitt. Það er ekki búið að sækja neitt byggingarleyfi, það er ekkert búið að gera. Og eignaskipta yfirlýsingin tryggir það að Vestmannaeyjabær á það sem gert er þarna. Og það fengum við góðar upplýsingar hjá framkvæmdastjóranum inn í bæjarráði. Hann kom og kynnti þetta. Og það er algjört lykilatriði. Ef við erum að setja fjárheimildir í hús, þá verðum við náttúrulega að eiga það sem við erum að gera. Það er bara lykilatriði. Og mér finnst þetta snýst það að þetta er ósk frá félaginu. Og svo er það annað, því það er mikið búið að tala það í hvaða ferli þetta er að það hafi verið rekstrarhagræði með Hamarsskólann. Við erum nú að bíða eftir skýrslunni rekstrarhagræðið. Ég hlakka til að sjá rekstrarhagræði, það er alveg klárt, það er þjónustuhagræði að því, algjörlega klárt. Og það eru mjög mikil samleiða áhrif að hafa þetta inn í Hamarsskóla. En rekstrarhagræði, það kemur í ljós, en annað, það sem var bókað í forsendu fjárhagsáætlunar, þá kom fram í máli fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í bókuninni, upphitaður gervigrasvöllur. Er félagið búið að óska eftir upphituðum gervigrasvöllur? Ég var að pæla í af hverju þessi tillaga væri þarna inni. Ég er nýbúin að hitta framkvæmdastjóra félagsins á fundi. Þetta var ekki á þeim lista sem hann ræddi við mig. Þannig ég veit ekki hvaðan þetta er komið. Þess vegna er ég bara að pæla í, getum við kannski ekki bara öll svolítið svona, verið bara ánægð með það að þetta er það sem félagið vill gera. Við vorum búin að taka ákvörðun það að við ætlum að setja fjármuni í þetta, að því klefarnir eru til háborna skammar, þeir eru ömulegir, aðstæðan er algjör hörmung. Það komið tími á að við gerum þetta. Ef félagið vill fara í hitt húsið, okkar eignarhaldi tryggt, þá getur þetta ekki verið vandamál. Þannig ég er bara að vera glöð að greiða atkvæði með þessu eftir.
Já, ég þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta, hérna fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið. Mér sýnist bæjarstjóri Íris Róbertsdóttir vera spennt að koma aftur. Þannig að það meðan enginn gaf merkjum annað þá skulum við hleypinni bara aftur af. Forseti, afsakið, ég ætla að vera með bókunum. Bæjarstjórn samþykkti á fundi sínum þann 28. mars síðastliðinn að flytja fjármagn sem áætlað var í uppbyggingu búningsaðstöðu í Tísheimili í stúku við Hástöðursvöll með þeim fyrirvara að gerð yrði eignaskipta yfirlýsing. Sú eignaskipta yfirlýsing liggur nú fyrir og var samþykkt í bæjarráði. Já, þá þessi bókun samþykkt að minni hálfu eins og maður upplýsin. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið. Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, varðandi þessa eignaskipta yfirlýsingu sem að maður svona náði nú eiginlega ekkert að skilja þegar maður sá hana fyrst. Og maður svona horfði á þetta svona sem enn eitt svona flækjustigið í þessari pólitík hjá okkur milli bæjarins og íþróttafélagana. Í mínum huga hefði kannski í þessu ferli öllu átt að koma þessum eignum öllum yfir á bæjarfélagið, stúkunni og þarna erum við með Tísheimilið, fótboltahúsið og eitt búningsklefa á undir stúku sem að IBVF á. Sko, ég er nú ekki búinn að vera í stjórn IBVF svo lengi þannig að þetta er löngu, það er búið að fenni yfir allt sem að var síðan ég var en ég veit ekki, er það vilji bæjarins að þessi stúka sé ekki í höndum IBVF, eða ekki í höndum bæjarins og þetta sé svona aðskilið og menn séu með svona eignaskipta yfirlýsingar á okkur hlutum á sama reikna sem að bæjarfélagið á fótboltavellina og í rauninni allt saman nema bara stúkuna. Þannig að ég langaði bara að vita svona hugakar í því hvort að framtíðin væri þannig að bæjarinn myndi eignast þetta. Og svo kannski úr því að var nú talað hérna uppbyttaðan grasvöll, þá gætu nú einhverju fleiri en IBVF íþróttafélag leikið sér á þessum uppbyttaða grasvölli. Það er nú ekki algjörlega einkamál IBVF íþróttafélags. Ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Það virðist vera tæmt dagskráin í þessu en ég geti upplýst bæjarfulltrúar það. Ég hef alltaf fengið skilaboð að frá íbúðum hérna í Vestmannaeyjum að það sé byggt upp í stúkunni en ekki í Tís heimilinu. Þannig að það hljóta einhver að vera glaðið með þetta allavega, með þetta. Þannig að Það er ekki gaman samt að heyra svör frá þeim með spurningum. En þetta held ég að sé orðið tæmt. Íris Róbertsdóttir, hún ætlar að gefa lokahnykkin í þessari umræðu. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson gengur hart eftir því hún sé svarað og ég geri það með glöðu geði. Þetta var grín, þú varst mjög kurteis. Það er bara eitthvað sem við þurfum bara að ræða í framtíðinni. Málið er það að félagið setti talsverða peninga í þetta. Sveitarfélagið setti 15 milljónir í þessa stúku á sínum tíma. En ég veit það bara því að það styttra síðan ég var í stjórn IBVF en þú, er að þetta kostaði félagið í kringum 80 milljónir. Þannig vill bærinn kaupa þetta 80 milljónir. Ég held að það sé ekki stemming fyrir því eins og staðan er núna. En hvað framtíðin ber í skauti sér bara veit ég ekki. En ég meina við bara getum tekið allavega ákvarðanir en svona er bara staðan núna. Og að því það að tala rekstrarhagræði, það þýðir það að við þurfum ekki eina að viðhalda og reka stúkuna ef það á hann eitthvað með okkur. En auðvitað ættum við að eiga öll íþróttamannvirki. Já, það er bara Ég held að ég fara að klára þessu umræðu. Þetta held ég að verða alveg sjóheitt líka held ég. Ég hef verið stjórnarmenn fyrrverandi og starfsmenn og eitt og annað, þannig að ég held að klárum þessu umræðu bara. Þannig að þetta fer úr böndunum. Það er liðið 10, þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir, gefa atkvæði með.
Það eru 5 bæjarfulltrúar sem eru samþykkir. Einhverju bæjarfulltrúar á móti. Engin bæjarfulltrúar á móti en það er þá 2 sem sitja hjá. Þá eru liðir 4-5, liður 7, liður 9 og liður 11-13 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þannig að við klárum dagskrárlið númer 6 hér með. Og skellum okkur í dagskrárlið númer 7. Það er fundargerð framkvæmda á Hafnarás, það er fundur númer 239, liðir 1-3 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá er dagskrárliður 7 kláraður, það er dagskrárliður 8, það er fundargerð fræðsluráð, það er fundur 321. Það hefur verið óskað eftir umræðum lið númer 2 sem er skólalóðir og eitthvað var bókað það í ráðinu. Og ég lesa upp hér með. Framkvæmdastjóri gerði grein fyrir stöðu framkvæmda við skólalóðir GRVAF. Niðurstaða framkvæmdastjóri fjölskyldu og fræðslusvið gerði grein fyrir framkvæmdum við skólalóðir GRVAF og kirkjugerðis. Uppbygging og lagfæringar á skólalóðum GRVAF eru unnar eftir áætlunum sem stjórnendur GRVAF hafa samþykkt og í samvinnu við stjórnendur og umhverfis- og framkvæmdasvið. Í fjárhagsáætlun ársins 2019 var samþykkt 25 milljónir í skólalóðir og þau eru framkvæmt fyrir 24 milljónir. Áhersla hefur verið á skólalóð Barnaskóla Vestmannaeyja, uppsetning á körfuboltavelli lokið sem á leiktækjum og undirlagi. Markmiðið er að setja gúmmílag á vellina auk girðinga í kringum þá sem og leiktæki við Hamarsskóla. Einnig er markmið að lagfæra allan frágang og bæta undirlag til dæmis við 5 ára deildina og vestan megin við Hamarsskóla. Framkvæmdastjóri fjölskyldu og fræðslusviðs mæli með því áfram verði varið fjármagn í skólalóði GRVAF og einnig verði veitt fjármagn í lóði kirkjugerðis fyrir fjárhagsárið 2020. Fræðsluráð þakkar kynninguna og tekur undir að leggja þurfi áfram fjármagn í skólalóðirnar. Ráðið felur framkvæmdastjóra gerir ráð fyrir fjármagni til skólalóðana, þar með talið við leikskólan kirkjugerði við gerð fjárhagsársins 2020. Það er Helga Jóhanna Harðardóttir, kjörsóli. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Það var ánægilegt fyrir litla kennarahjarta mitt að mæta aftur til vinnu eftir sumarleyfi og sjá hvað blasti við mann á skólalóðinni í barnaskólanum. Jú, það var allt á fullu við að vinna í lóðinni og gera hana einni flottustu skólalóðu landsins. Vinnan er komin vel á veg og ég get vottað það að krakkarnir í skólanum eru virkilega ánægðir með þetta. Ég fæ meira að segja stundum að heyra frá nemendum mínum hvort ég vil ekki koma með þeim í ræktina. En þá voru þau að biðja mig að koma hreistitækin á lóðinni. Vinnunni er vissulega ekki lokið og eftir að fara á fullt í að laga Hamarsskólalóðina, en svo vinna er nú löngu tímabærð og verður mikill munur fyrir yngsta stig grunnskólans og 5 ára deildina þegar svo vinna verður komin vel á veg. Einnig þarf svo að fara að huga baklóðin á kirkjugerði. Ég er nokkuð viss að þegar þessari vinnu lýkur að þá höfum við enn eitt dæmi sem við getum státað okkur af hérna í Vestmannaeyjum. Helga Jóhanna Harðardóttir fyrir þetta. Það var óskað eftir umræðu líka úr minnihlutanum þetta. Ef bókhaldið er í lagi, Kristinn Hjaltarsson, hversu vel? Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Ég virðist alltaf að taka fyrstu til máls í öllum málum á minnihlutanum. Skólalóðir, ég bara tek undir þetta með Helgu Jóhannu, það er ánægilegt að sjá þetta verða að veruleika og það er gaman þegar maður fyrir inn á leitarvef Vestmannaeyjabæjar og slær inn orðið skólalóðir að þá er einmitt fundargerð frá árinu 2018 þar sem er niðurstaða úr mikilli vinnu í samráði við skólastjórnendur að byggja upp skólalóðirnar næstu 3-4 árum og meðal annars rættum þessa uppbyggingu á barnaskólalóðinni, körfuboltavöll og fleiri hluti þar sem hafa orðið að veruleika og þetta er afar mikilvægt enda var orðið full þörf á og skólalóðirnar í sífelldri þróun, alltaf meira og meiri kröfur öryggi og annað sem þarf að fara eftir og alls konar staðlar sem þarf að uppfylla. Það er eitthvað sem framkvæmdastjóri sviðsins
þekkir og þannig að þetta er ekkert rosalega einfalt, en það var fengið fagfólk að þessari vinnu á sínum tíma og ég veit að þessi mál eru í góðum farvegi núna og þetta er eitt af þessum málum sem allir getur verið sammála að er ánægjulegt að sjá verða veruleika. Takk að Trausta Hjaltasyni fyrir. Ég held ég hafi lofað upp í erminn á minnihlutanum þarna. Ég fór línuvillt, þannig að allir sé nú allt til haga. En ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir að koma og segja sína skoðun á þessu. Það er bara frábært og ég held að þetta sé bara ákaflega gott mál og það er margt sem býður eins og fram hefur komið hérna. Þannig að þetta er að fara peningar í þetta, en Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég tek undir með því sem hér hefur komið fram að það er virkilega ánægjulegt að sjá þessar breytingar sem að hafa orðið og er að verða á skólalóðunum. Ég tek undir það sérstaklega líkt og bæjarfulltrúi Trausti kom inn á að þegar maður kemur að svona vinnu og sér hann að verða að veruleika. Undirritið var formaður á umræddum fundi sem að Trausti vitnar í og það er kannski ágætt að með leyfi forseta að fá aðeins að vitna í niðurstöðuna skólalóðir á þeim tíma. En þá kom fram með leyfi forseta að fyrir ráðinu lágu drög að breytingum á skólalóðum Hamaskóla og Barnaskóla Vestmannaeyja. Skólastjórnendur og framkvæmdastjóri fræðslusviðs funduðu vegna fyrirhugaðra framkvæmda við skólalóði GRVF. Voru landslagsarkitektar fengnir til að leggja upp drög að lagfæringum og framkvæmdu skólalóði sem unnið verður eftir. Og ráðið samþykkir drögin fyrir sitt leyti og leggur áherslu á að heildarframkvæmdum á grunnskólalóðum verður lokið á næstu 3-4 árum. Stefnt er að því að hefja framkvæmdir á barnaskólalóðinu í sumar og setja þar upp meðal annars körfuboltavelli og dæmi aðra framkvæmdir sem lagðar eru til við skólalóðirnar er að endurnýja yfirborð skólalóðina að minnsta kosti að hluta, setja upp fjölbreytt leiktæki og leiksvæði, lýsing bætt við hjólastæðum, gert ráð fyrir aðstöðu til útikennslu svo eitthvað sem nefnt. Skólalóðir sveitarfélagsins þjóna ekki síður hlutverki opinna leiksvæða sem börn og fjölskyldufólk sækja þegar grunnskólinn er lokaður og því mikilvægt að vel sé vandað til verka og lóðirnar þannig úr garði gerðar að sómi sé af, enda skólalóðir mikilvægur hluti af ímynd grunnskólans og liður í að auka ánægju nemenda í skólanum. Bókun lýkur og þar virkilega ánægjulegt að heyra frá bæjarfulltrúa Helgu Jóhönnu að þessi tilgangur meðal annars með að auka ánægju nemenda í skólanum sé þegar komið fram og maður sér það sjálfur að þetta er mikið nýtt og þessi svæði eru, líkt og kom fram í þessari bókum, þetta eru opin leiksvæði og fólk sækir þetta mikið og auðvitað því betur sem að við hugum að þessum svæðum, því betur er þið nýtt og þannig getum við stuðlað að fjölbreyttri afþreyingu fyrir fjölskyldufólk og aukið undir svona jákvæðar samverustundir fjölskyldnanna og það er bara verulega jákvætt að vera að halda áfram með þetta mikilvæga verkefni eins og kom fram í fundargerð ráðsins að þá er það líka bara þannig eins og kemur þarna fram að skólalóðirnar eru svolítið andlitið, auðvitað skiptir það máli að skólanum sjálfum sé viðhaldið og hann sé lítið vel út og svona sé með gott yfirbragð og þar gegna skólalóðirnar ekki síður mikilvægur hlutverki að hvað það varðar. Takk fyrir. Ég þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá ber ég þennan lið nr. 2 undir atkvæði þegar bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar þannig að það er samþykkt. Þá eru liður 1 og liðir 3-8 sem liggja fyrir til staðfestingar þegar bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar líka, þannig að það er samþykkt. Þá ljúkum við dagskrárlið nr. 8 og förum í dagskrárlið nr. 9 í fundargerð bæjarstjórnar, eða dagskrá bæjarstjórnar. 9. liður er fundargerð fjölskyldu tómstundaráðs, það er fundur 234, það hefur óskað eftir umræðum lið nr. 4 sem er frístundastyrkur.
glatt bæjarfulltrúa á því að þetta sennilega síðasta upplösturinn sem ég með í kvöld. En þetta umræðan frístundastyrkin. Niðurstaða: frístundastyrkur veittur til barna á aldrinum 2 til 18 ára. 277 börn á 872 hafa fengið úthlutað styrk sem 44% nýting. Flestir í úrræðum hjá IBVF íþróttafélagi, fimleikafélaginu Rán og í tónlistarskóla Vestmannaeyja. Hlutfallslega flest börn í árgangi 2006 og 2011 nýtað frístundastyrkin. Hlutfall kynja 54% drengja á móti 46% stúlkna. Ráðið leggur til að styrkurinn hækki 10.000 frá og með næstu áramótum og felur framkvæmdastjóra að gera ráð fyrir því í gerð fjárhagsáætlunar. Styrkurinn mun því verða 35.000 krónur á barn frá 1. janúar 2020. Ráðið hvetur þá sem ekki hafa nýtt styrkinn fyrir börnin sín þetta árið að gera það. Bókun fulltrúa D-listans: það gleðilegt að Vestmannaeyjabær sjái kost á að hækka frístundastyrkinn. Það ánægjulegt að sá sterki fjárhagslegi grunnur sveitarfélagsins gera okkur kleift að styrkja íþrótta- og tómstundastarf. Við teljum þó mikilvægt í ljósi þess hve lágt hlutfall að nýta sér styrkina að farið verði í vinnu við að skoða þarfir og vilja þeirra sem nýta sér þjónustuna. Undir þetta rita Gísli Stefánsson og Páll Marvin Jónsson. Það Helga Jóhanna Haraldóttir. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Það virkilega ánægjulegt að hér sé verið að leggja til að hækka frístundastyrkinn upp í 35.000 krónur á barn. Nýting styrksins ennþá ekki alveg eins góð með vildi, en ég vil hér með hvetja þá sem eftir að nýta styrkinu þessu ári að drífi að hendin umsókn. Þrátt fyrir að nýtingin sé ekki eins góð og maður vildi, þá má ekki gleyma því að það eru margir ánægðir með hann og þetta léttir undir á mörgum heimilum. Það því bara gleðilegt að geta komið til móts við fólk og létt enn meira undir. Mér finnst einn punktur líka mikilvægur varðandi styrkinn að hann getur verið eitt af því sem laðar barnafjölskyldur að til þess að flytja til Vestmannaeyja. Þegar maður tekur þá stóra ákvörðun að flytja sem set, geti ég trúað að ég myndi horfa meðal annars í leikskólagjöld, æfingagjöld og frístundastyrk. Á fundunum voru umræðan það hversu stór hópur á krökkunum sé að æfa íþróttir eða stunda tómstundir. Það var nú fróðlegt að sjá niðurstöður hjá íþróttahópnum sem að störfum, en þar var einmitt leitast eftir því að íþróttafélagin svari hver fjöldin sem að stunda viðkomandi íþrótt. Og þegar það kom í ljós, ætti ekki vera mikið mál að taka upp tólið og heyra í þeim tómstundum sem ekki til umfjöllunar íþróttahópnum. Þá var gaman að sjá hver nýtingin á styrknum með við fjölda barna sem eru að stunda íþróttir eða tómstundir. En frístundastyrkurinn má segja að sé einn af hugafóstri Eyjalistans, svo að við erum virkilega ánægð með þessa viðbót. Þakka Helgu Jóhannu Haraldóttir fyrir þetta. Fleiri bæjarfulltrúar það frá minnihlutanum. Það Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Já. Bæjarfulltrúar, gestir. Við komum á frístundastyrknum á síðasta kjörtímabili og við mikla umræðu og var töluvert farið yfir málið áður en honum var komið á og eiginlega bara hægt að segja að það hafi gengið svolítið mikið á. En honum var komið á og þá var rætt að endurskoða frístundastyrkinn eftir ákveðin tíma og sjá hvernig þetta kemur út. Og það eiginlega, byrja kannski á það að segja að ég bara ánægð með að það skulle vera að hækka þessu upphæð. En það eiginlega hálf sláandi að sjá hversu lágt hlutfall að nýta sér styrkinn. Og þess vegna tek ég undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu að það sé kannski eðlilegt að eigi sér stað einhver vinna til þess að skoða hvað liggur þarna á baki og það kannski alveg líka rétt að bara segja frá því að í þessu ráði á síðasta kjörtímabili þá sat ég sem formaður og þá fengum við fulltrúa félagana aðeins inn á fundi og þá voru og eru enn miklar áhyggjur af þátttöku barna í tómstundastarfi, sérstaklega á unglingastigi og það var gerð ágætiskönnun sem var gerð af frístundarheimilinu þar sem kom í ljós að
brottfallið töluvert og eftir því sem ofar dregur í skólanum. Afsakið Rauðagerði, rétt. Þannig að það var kannski ágætt bara fyrir þá sem sitja í þessu ráði að líta yfir þá könnun og jafnvel að gera hann aftur ef það er hægt eða og halda áfram að ræða við félaginu vegna þess að þetta áhyggjuefni hvað brottfall mikið og það er auðvitað alltaf meira og meira í boði fyrir ungt fólk og það voru umræðan sem átti sér stað í ráðinu þegar ég satt þar var svona eins og tölvuleikjanotkun, símanotkun og aðrir svona þættir inniverur og alls kyns svona vandamáli gæsalöfum í samfélaginu sem við erum að glíma við, áskoranir og þannig að ég held að þetta sé gott að skoða í tengslu við þennan frístundastyrk og vegna þess að hann má auðvitað ekki virka á einhvern öfugan máta þó ég sé alls ekki að halda því fram að hann gerir það nema síður sé en það hins vegar athyglisvert, ég finnst það allavega að hvað eru fáir að nýta sér hann og maður spyr sig bara einfallega hvers vegna, hvað veldur og hvort það sé einfallega bara illa kynnt hjá okkur eða hvað það og þetta var svona innlegg í þessu umræðu. Ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég fekk ungan mann til mín í síðustu viku. Þar sem hann pantaði sjálfur viðtal og vildi fá ræða við með ástandið að börn væru öll tölvum. Og þetta var eitt af skemmtilegasta viðtal sem ég hef fengið. Þar satt hann í gömlum jakka af pabba sínum, vaskreitur og fór yfir málin. Þetta var upplýsandi. Hann sýndi mér myndir af því hvernig við gætum lokkað börn út og ég hef komið þeim myndum áleiðis til þeirra sem eru að hugsa Hamarsskólalóðina. Og auðvitað þetta rétt sem kom fram í máli Trausta Hjaltason og Helgu Jóhannu Harðardóttur, bæði fulltrúa, að við þurfum að hafa áhyggjur. Við þurfum að hafa áhyggjur af kyrrstöðunni hjá börnunum okkar. Það er bara þannig. En ég vil ekki alveg taka undir það að það sé léleg nýting á styrkum. Sko, nú á þessum aldri sem við þekkjum flest, sem 6-15 ára, sem búið að vera lengst í gangi, þó það sé ekki búið að vera mörg ár, þá nú þegar, þó að árið sé bara komið í september, að þá erum við samt komin í 46% þar. Og það eru talsvert mikið að koma inn þessa dagana. Og ég er búin að biðja að það sé auglýst aftur á heimasíðunni og Facebook-síðunni og að íþróttafélögin sendi post á sína iðkendur. Og það eru til dæmis, ég veit eins og æfingagjöldin hjá IBF eru náttúrulega í janúar, IBF íþróttafélagi, en fimmleikarnir eru með annar gjald og fleiri félög sem eru með annar gjald. Þannig ég á vona því að þetta hækki. En þetta eru samt sem áður helmingurinn af öllum börnum í árgangnum. Og hversu stórt hlutfall er það af þeim sem stunda íþróttir? Það eru þær tölur sem við fáum úr íþróttahópnum. Kannski er þetta bara mjög stórt hlutfall af þeim sem stunda íþróttir. Og þetta hjálpar þeim. Þetta hjálpar bara heimilum, 25.000. Hvað þá þetta verður komið í 35.000? Þetta bara skiptir máli. Þú ert með 2-3 börn í íþróttum. Það skiptir bara miklu máli. En við eigum að sjálfsögðu að vera vakandi fyrir því ef að börnin okkar eru hætt að hreyfa sig og hætt að fara út og ekki bara í íþróttum, heldur bara í tómstundum. Af því að þetta á líka við tónlistarskóla. Hann er líka inn í þessu og allt sem í rauninni er gert. En það sem kannski við bjóðum upp á styrkin líka fyrir 16 til 18 ára og það voru ekki nema 4 einstaklingar búin að nýta sér hann á þeim aldri og þá kannski kemur þau svolítið inn IBF íþróttafélag rukkar ekki æfingagjöld 16 til 18 ára. Krakkarnir vinna upp í það sem eru. Og það það er ekki drosa mikið í boði annað en til dæmis í Hressó og kannski þurfum við eitthvað að endurskoða reglurnar. Gagnvart því að við getum kannski sett inn meiri hvata fyrir þennan aldur að því þetta er líka rosalegu brottfallsaldur. Reyndar byrjar svona í 14 ára en verður rosa brottfall. Þannig að það skiptir máli að krakkarnir, það er náttúrulega bóðið auðvitað upp á tónlistanámarna og Hressó og svona í þessum aldri en mér finnst bara, ég tek undir það með þeim sem á tala hérna undan að við eigum sjálfsögðu að skoða þetta en ég fagna því
að því sé vísað til fjárhagsáætlunar að hækka styrkinn. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir, Hildi Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég tek undir margt það sem hefur komið hér fram, sérstaklega varðandi þessa nýtingu og þetta nýtingarhlutfall á frístundastyrknum. Það var á sínum tíma þegar var verið að ræða þessi mál að þá var talað að fyrir þá aðila sem að eiga erfitt vik áður en að þessi frístundastyrkur kom til sögunar, fyrir þá sem eiga erfitt vik með að koma börnum sínum í tómstundir fjárhagslega, að þá eru auðvitað lausnir hjá bæjaryfirvöldum, til dæmis eins og fjárhagsaðstoð og ég veit að félögin hafa mörg hver verið og sýnt aðstæðum fjölskyldufólks skilnings og í rauninni leyft barninu að njóta vafans, þannig að það þurfi ekki að líða fyrir fjárhagserfiðleika foreldra sinna. Að sama skapi þá þykir mér svolítið merkilegt að hlýða á ræðu bæjarfulltrúa Helgu Jóhönnu þegar hún hvetur fólk til að sækja styrkinn. Ef að fólk þarfnast þessa frístundastyrks, að þá hlýtur það að sækja það. Þeir sem að hafa áhuga á að sækja, sum kannski bara þarfnast þeir ekki, vilja kannski að aðrir nýti frekar, sem að þurfa kannski frekar að því halda en viðkomandi, eða langar hreinlega ekkert í hann. Ég held að við þurfum ekkert að vera að ýta peningum sveitarfélagsins að þeim sem að kjósa það ekki, að nýta sér hann. Ég held að við ættum miklu frekar að skoða það hvernig við getum farið með fjármuni sveitarfélagsins þannig að sem flestir geti notið góðs af í rauninni þeirri aðstöðu og þeim fjármunum sem að við getum stutt við hvað íþróttina varðar. Það eins og hefur komið fram fyrir á fundinum að það til dæmis innan íþróttahúsunum margt sem að þarfnast lagfæringar og hugsanlega var hægt að nýta fjármagn að einhverju leyti í hreinlega bara bæta aðstöðuna. Væri hægt að nýta fjármagn jafnvel betur þá í að finna einhverja aðra hvata til að fá börn í fleiri tómstundir, hugsa kannski út fyrir kassan einhverjar aðrar tómstundir sem að hafa eða aðra hreyfingu, aðra en þá sem við erum að bjóða upp á í dag sem að gæti höfða til stærri hóps. Þannig að við þurfum svolítið kannski að leggjast yfir það hvernig við getum nýtt fjármagn sem best, þannig að við getum ýtt undir það að börn séu sannarlega að taka þátt í tómstundum, taka þátt í félagsstarfi og taka þátt í hreyfingu og öðru sem að þeim til framdráttar og heilsueflingar. Takk fyrir. Ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir var búin að gefa mér merki. Hún hætti við úr þessu. Þá kannski bara allir búin að tjá sig. Með einhverju sem liggjandi feld, en ég ætla að taka þennan lið bara til atkvæðagreiðslu sem fyrst, þannig að bæjarfulltrúar sem að Tökum undir bókunina í ráðinu. Hann sagði að við tækjum undir bókunina í ráðinu. Ok, ég skal þá fara eftir. Ég ekki að skrifa sem ég Já, þá óskar bæjarfulltrúar bara eftir því að það sé bókað það sem þeir segja. Þannig að Hildi Sólveig Sigurðardóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, ég vil þá taka það fram að það verði fært til bókar að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins inn í ráðinu. Takk. Þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttir fyrir þetta. Bókun samþykkt eins og hún var upplesin. Það er að farast 4 leiki núna. Þannig að það er Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, með leyfi forseta þegar fá að lesa bókun.
Það er stefna meirihluta bæjarstjórnar að létta undir með fjölskyldum í Vestmannaeyjum og er frístundastyrkurinn liður í því. Meirihluti tekur því undir með fjölskyldu og tómstundaráð og leggur til að styrkurinn verði hækkaður í 35.000 við gerð fjárhagsáætlana fyrir árið 2020. Ég þakka Jónu Sigríði Guðmundsdóttur fyrir þetta. Bókurinn er samþykkt eins og hún var upplesin. Hún verður færð til bókar. Þá ætlum við að taka til atkvæða lið nr. 4 í þessari fundargerð. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefið atkvæðamerki. Það er allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Já. Heyrðu, þá er það restina þessari fundargerð. Það eru liðir 1-3 og liðir 5 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það er einn bæjarfulltrúi Fjarðarvegi á, þarna kemur að. Þannig að það er þá 7-0 samþykkt. Þá erum við komin í almenn erindi. Það er liður nr. 10 í dagskrá þessara fundar. Það er almenn umræða atvinnustefnu Vestmannaeyja. Íris Róbusdóttir, gjörðu svo vel. Á tímum örrar þróunar og tækninýjunga skiptir máli fyrir Vestmannaeyjar að horfa til framtíðar og byggja upp samfélag sem er samkeppnishæft við önnur sveitarfélög á landinu. Stór þáttur í því er að tryggja fyrirtækjum og einstaklingum tækifæri á að vaxa, dafna og að fyrirtækjunum fjölgi. Mikilvægt er að við sköpum hagstæð rekstrarskilyrði fyrir núverandi fyrirtæki í Vestmannaeyjum en sköpum jafnframt skilyrði fyrir vexti, fjölgun fyrirtækja og auknum atvinnutækifærum. Atvinnustefna byggir á því að horfa til framtíðar í atvinnumálum, efla samkeppnishæfni og velja tiltekin viðfangsefni til að vinna. Við mótun slíkri stefnu er mikilvægt að horfa til nokkurra grunnforsenda fyrir farsælli atvinnustarfsemi, þar að segja menntunar, innviða, nýsköpunar og starfsumhverfis. Með umbótum á þessum sviðum eflist samkeppnishæfni, verðmætasköpun eykst og farsæld einstaklinga og fyrirtækja vex samhliða því. Atvinnustefna er sú samhæfing sem þarf til þess að efla samkeppnishæfnina á sem skilvirkastan hátt. Við gerð atvinnustefnu er mikilvægt að setja sér framtíðarsýn atvinnumál í Vestmannaeyjum og horfa til fyrrgreindra grunnforsenda í vinnunni. Með leyfi forseta ætla að lesa upp tillögu. Bæjarstjórn Vestmannaeyja felur bæjarstjóra og óska eftir því við þekkingarsetur Vestmannaeyja að móta tillögur að fyrirkomulagi stefnumótunar vinnu við gerð atvinnustefnu og leggja fyrir bæjarráð 19. október næstkomandi. Í framhaldi af því mun bæjarráð skipa starfshóp sem hefur það hlutverk að kortleggja atvinnumál í Vestmannaeyjum og móta drög að atvinnustefnu fyrir Vestmannaeyjabæ þar sem sköpuð verða skilyrði fyrir blómlega atvinnustarfsemi í Vestmannaeyjum og eftirsóknarvert verði fyrir ný fyrirtækja hefði þar starfsemi. Lagt er til að þekkingarsetur Vestmannaeyja haldi utan þessa vinnu. Mikilvægt er að virkja íbúa samfélagsins í vinnunni og hluti af henni fari fram á fundum sem eru opnir fyrir þátttöku alla Vestmannaeyinga. Stefnt er að því að atvinnustefna með mælanlegum markmiðum og tillögum uppbygging og framtíðarsýn verði lögð fyrir bæjarráð í júní 2020. Ég þakka Írisi Róbusdóttur fyrir þetta. Það hefur komið fram tillaga, þannig að bæjarfulltrúar vilja eflaust að ræða hana. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Það var ánægjulegt að ræða atvinnumál hér og þetta er mjög mikilvægur málaflokkur sem hefur verið lögð mikil áhersla á undanfarin ár og hefur mikið verið að gerast. Þetta er lifandi málaflokkur sem er á fleygiferð og þess vegna er fínt að sveitarfélagið sé á tánum og sé sífellt að vinna með einhverja vinnu í gangi í þessum málaflokki. Og ég vil þakka sérstaklega fyrir að tillagan hafi verið send inn fyrirfram með fundagögnunum. Það er virkilega ánægjulegt og við tökum heils hugar undir þessa tillögu. Enda
þetta afar brýnt og kannski til þess að fylgja því eftir og vera ekki að tala mikið meira þá ætla ég að fá hér með leyfi forseta að lesa hér upp bókun sem að hljóðar svo. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa lagt mikla áherslu á atvinnumál undanfarnu kjörtímabili og kjörtímabilum og munu gera það áfram. Í þessum málaflokki eins og öðrum mikilvægast að láta verkin tala. Uppbygging fiskvinnar með aðkomu fjölmargra fyrirtækja og stofnana og nýju námi í haftendri nýsköpun hefur ýtt undir atvinnuþróun, þar liggja tækifæri til frekara sóknar. Koma Merlin Entertainment til Vestmannaeyja hefur skapað bein og óbein störf ásamt því að auka möguleika og skapa frekari stoð undir vaxandi ferðaþjónustu. Með yfirtöku á rekstri Herjólfs hefur ferðum fjölgað og samgöngur vegina batnað til muna en slíkt afar mikilvægt fyrir uppbyggingu atvinnulífs og skapa fjölmörg tækifæri til sóknar meðal annars í ferðaþjónustu. Með góðum rekstri Vestmannaeyjabæjar undanfarið kjörtímabil hefur skapast grundvöll til mikilla framkvæmda sem hefur hjálpað atvinnulífinu. Bætt þjónusta meðal annars við barnafólk, til dæmis lægri gjaldskrárar og bætt íþróttaaðstaða hefur síðan gert Vestmannaeyjar að eftirsóknarverðum stað fyrir fjölskyldufólk að búa á og hefur íbúum sem stunda fjarvinnu farið fjölgandi undanfarin ár sem hefur leitt til þess að ný störf hafa flust til Eyja. Miklar fjárfestingar og aukin tækifæri á sjávarútvegi er góð grunnur til frekari sóknar og uppbyggingu sjávarútvegi og tengdu greinum. Afar mikilvægt ekki sé slegið slöku við og áfram sé skapað í arfið fyrir fyrirtæki og einstaklega til að dafna í atvinnulífinu og að bæjarfélag láta ekki deigan síga þegar kemur að baráttu fyrir bættum samgöngum sem alltaf mikilvægur þáttur þegar kemur að atvinnumálum. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fagna allri umræðu umræðu og mun áfram leggja áherslu á mikilvægi málaflokksins fyrir samfélagið og taka því undir tillöguna. Undir þetta rita allir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og kannski til þess að aðeins punktinn fyrir aftan þessa bókun en vil kannski bæta því við að þessi bókun svona þá aðeins umræða, aðeins innlegg inn í þessa umræðu og þessa vinnu og við munum ekki skorast undan að taka þátt í því eftir því sem að eftir verður leitað. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þessi bókun þá samþykkt sem voru upplesin og verður farið til bókar. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls? Það liggur fyrir tillaga. Það engin bæjarfulltrúi sem vil ræða það, þá tökum við tillöguna til atkvæðagreiðslu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir þessar tillögu gefa atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þannig að þá ljúkum við þessum lið númer 10 og förum við lið númer 11 sem eru þá húsnæðismál Vestmannaeyjabæjar og það er Íris Róbertsdóttir. Forseti, í vetur var haldið skemmtilegt málþing í Kviku, eða Bíósalnum, þetta er líka Kvika, í félagsheimilinu okkar. Og þar var einn af þeim sem talaði var Tryggvi Hjaltason. Og það var alveg gríðarlega gaman að hlusta á hann, hvað hann var frjór og skemmtilegur, hvernig hann fór og lagði upp hvað er frábært að koma heim aftur. Hann vinnur hér í fjarvinnu og starfar niðri í þekkingarsetri. Eftir þetta málþing þá fóru margir að pæla og meðal annars átti ég skemmtilegt samtal við Tryggva og bróður hans sem vill nú til að bæjarfulltrúi eftir þetta þar sem vorum að ræða pælingar í nýsköpun og svona. Og það er búið að vera svolítið mikil gerjun, sérstaklega hjá þekkingarsetrinu í allavegna pælingum hvað er þetta að gera og þess vegna fannst mér ánægilegt að heyra hér í bókunni áðan að það var verið að tala til dæmis haftengda nýsköpunarnámið og það sem er búið að byggjast upp í þekkingarsetrinu sem við tekið skriðarlega vel. En á undanförnum misserum þá hefur bæjarstjóri og framkvæmdastjórar sviðana og fjármála rætt og metið húsnæðisþörfina í ýmsu starfsemi Vestmannaeyjabæjar á svokölluðum framkvæmdastjórafundum. Það er búið að fara yfir bæjarskrifstofurnar og hið fræga safn sem var hér rætt mjög mikið áðan. Fágætissafnið, stækkun á safnahúsi, félagsmiðstöð, slökkvistöð, Hammarskóla, þessi mál koma alltaf upp og svo þetta stóra verkefni okkar sem í gangi núna sem eru íbúðirnar fyrir fatlaða sem við erum að byggja við Strandveg. Og auðvitað þurfum við núna, eins og var rætt hér áðan, að gera viðandi ráðstafanir fjárhagsáætlanagerðar næsta árs og því þurfum við að taka umræðina það hvað ætlum við að gera.
En það hefur verið fyrirliggjandi ákvörðun og er fyrirliggjandi ákvörðun að flytja starfsemi bæjarskrifstofuna á 3. hæðinni í Fiskiðinu til þess að koma allri starfsemi skrifstofuna á einn stað, það er stjórnsýslunni, félagsþjónustunni, skólaskrifstofuna og tæknideildinni. Í samtölum við ýmsa aðila sem bæjarstjóri hefur átt og framkvæmdastjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, það hafa margir komið á framfæri því hvort að það sé nauðsynlegt fyrir bæjarskrifstofuna að fara á 3. hæðina eða hvort að það sé að nýta húsið í eitthvað annað. Í tengslum við atvinnuuppbyggingu í Vestmannaeyjum sem nýsköpunarmiðstöð eða aðra starfsemi sem tengist þekkingarsetrinu með beinum eða óbeinum hætti til þess að samnýta þekkingu, tæknibúnað og nálega við þekkingarsamfélagið. Þá höfum við einnig rætt að það hafa komið fram óskir frá þekkingarsetri Vestmannaeyja að þeir hafa áhuga á að stækka. Og þetta er það sem hefur verið rætt og mikið verið möguleikar hvert geta þeir stækkað. Þegar þessi ákvörðun er tekin að fara með skrifstofurnar þarna niðurdir, þá vorum við ekki í því umhverfi sem við erum í dag. Þá var ekki þessi gífurlega eftirspurn eftir meira húsnæði. Og einu stækkunarmöguleikar þekkingarsetrisins til þess að geta verið staðsett þar í dag eru upp á 3. hæð Fiskiðinnar. Þannig við höfum heyrt þetta og það verður að koma á mál við okkur, þannig ég og framkvæmdastjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs höfum haldið óformlega fundi með stjórnarformanni þekkingarsetursins og framkvæmdastjóra þekkingarsetursins. Það sem var farið yfir það hvort að það sé raunverulega þannig að þekkingarsetri þarf meira húsnæði. Og framkvæmdastjóri þekkingarsetursins settu niður nokkra punkt á blað eftir þá fundi þar sem að það framkemur að einu stækkunar möguleikarnir setursins eru í að nýta að minnsta kosti hluta af 3. hæðinni. Svo satt ég stjórnarfund hjá þekkingarsetrinu, það sem var verið vinnufund, það sem var verið að fara yfir SWOT-greininguna og þar kom það skýrt fram að einu ógnunum við þekkingarsetrið er að það getur ekki stækkað. Þannig að við erum á svolítið skrýtnum stað. Starfsemi bæjarskrifstofuna er ekki þess eðlis að hún þurfi nauðsynlega að vera í húsnæði Fiskiðinnar, en starfsemi þekkingarsetursins, ef það á að stækka, þarf að vera í sama húsi. Ekki við ætlum að flytja þekkingarsetri annað. Þannig að það leiðir til hagræðingar að við getum sameinað alla starfsemina, vissulega. En er bara möguleiki að gera með öðrum hætti. Þurfum við að fara á þessa 3. hæð í Fiskiðinni. Það hafa aðrir kosti verið ræddir, óformlega á framkvæmdastjórafundum. Er möguleiki að koma starfsemi bæjarskrifstofuna fyrir annar staðar til þess að rýmka til fyrir því að það sé hægt að halda þessu möguleika opnum að þekkingarsetri geti stækkað. Það eru nokkrir kostir í stöðunni sem hafa komið upp. Það virðist vera svolítið vinsælt að bjóða bæjarskrifstofunum og húsnæði. Það eru stór húsnæði að losna hér í bænum og það er reglulega fáum við tölvupósta og símhringingar hvort okkur langi hinn og þessi húsnæði. Þannig það eru alveg kostir í stöðunni. En það þarf að fara að ákveða. Við þurfum klárlega í fjárhagsáætlunargerðinni að setja peninga í bæjarskrifstofur. Við þurfum að gera það. En svo er líka bara að kanna þann möguleika, er möguleiki að fara aftur í Ráðhúsið. Getum við gert það, leitað annarra leiða til þess að koma til móts við fágætissafnaþörfina eða þörfina sem söfnin hafa. Ég held að sé mikilvægt að kanna það. Ráðhúsið er fallegasta hús Vestmannaeyja og þó víða væri leitað. Var eitt af fallegustu húsum á Íslandi, valið hér, hann Arnar tilkynnti mig það, Arnar Sigmundsson, og heldur því alltaf á lofti. En staðan er allavega þannig núna að það liggur fyrir ákvörðun að við séum að fara á 3. hæðinni í Fiskiðinni er ógn við þekkingarsetri okkar. Ef að það ætlar að stækka. Og það er áhugi af þekkingarsetrinu að stækka og menn hafa áhuga á að fara í viðræður 3. hæðina og hafa komið því til okkar á bæjarskrifstofunni. Þannig ég ætla bara að koma hérna með tillögu sem er bara opin til umræðu og hægt að breyta og ræða og svona. Og það er bara lagt til að hægt verið við áform að flytja starfsemi bæjarskrifstofuna á 3. hæð Fiskiðinnar og teknar upp formlegar viðræður við þekkingarsetur Vestmannaeyja að stækka aðstöðu félagsins. Samanber þá afstöðu þekkingarsetursins að til þess að efla starfsemina þá þurfi að stækka og þar komi 3. hæð Fiskiðinnar ein til greina. Starfsemi bæjarskrifstofunnar er ekki þess eðlis að hún þurfi að vera til húsa í Fiskiðinni en ljóst er að einu stækkunarmöguleikar þekkingarsetursins eru þar. Auk þess er lagt til að kanna frekari möguleika á því hvort hægt sé að færa starfsemi bæjarskrifstofuna aftur í gamla Ráðhúsið við Stakkagerðistún og skoða samhliða húsnæðisþörf sagnheima, fágætissafns og náttúrugripasafns. Með það er sjálfsögðu
tillögunni lýkur, með það í sjálfsögðu að það sé hægt að ná út einhverju hagræðingu með að setja þessi söfn saman. En mér finnst bara rosalega mikilvægt að það er ekki nauðsynlegt fyrir okkur að vera á 3. hæðinni, en það er nauðsynlegt fyrir þekkingarsetrið til að stækka. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir þetta. Það vilja eflaust einhverju bæjarfulltrúar taka til máls núna og ræða þessa tillögu. Allavega tillaga sem liggur fyrir fundurum í það minnsta. Einhverju bæjarfulltrúar sem að Trausti Hjaltason, hann ætlar að grípa boltan aftur. Gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, hér er verið að ræða stórt mál og ber upp stóra tillögu, finnst mér, og stefnumótandi tillögu sem að hefur áhrif á samfélagið okkar. Þess þar af leiðandi er kannski að mörgu að taka og kannski fyrir það fyrsta til þess að byrja á byrjunina á ræðu bæjarstjóra þar sem að vitnað er í samtal við okkur bræður og kannski bara staðfesta það að það samtal átti sér stað og ég man eftir því. Gott samtal og skemmtilegt og til þess að spóla kannski aðeins aftar þegar var verið að ræða fiskiðuna og þennan reit að þá voru við bæjarfulltrúarnir svolítið skeptískir eða við vorum áhyggjufullir að því að það myndi ekki takast nógu fljótt að koma aðilum inn á þetta svæði, við myndum ekki nógu að fylla allar byggingarna sem við ættum að gera upp og byggja og að þetta myndi ekki takast nógu vel þetta verkefni. Þetta var auðvitað ákveðin áhætta sem var tekin þarna að fara í þetta var risavaxið verkefni, þetta var mikla fjárfestingar en ég held að það geti allir sagt að þetta tókst betur heldur en bara bjartsýnustu menn þorðu að vona og hingað til að minnstu kosti hefur þetta gengið virkilega vel. Þetta er auðvitað ennþá í gangi þetta verkefni, það er ennþá framkvæmdir í gangi þarna í kring og sem betur fer og lítur allt saman vel út bara með það að mestu leyti. Þannig að þar að leiðandi er alveg tími til þess að kannski staldra aðeins við og velta þessu aðeins fyrir sér og það er alveg rétt sem bæjarstjóri segir að þetta mál hefur verið aðeins að gerjast. Auðvitað höfum við í minnihlutanum verið að velta þessu alveg fyrir okkur og auðvitað eru fólk hérna í bænum að velta þessu fyrir sér. Ég held að það séu sem mjög margir að velta þessu öll saman fyrir sér og það sem að mér finnst vera mikilvægastu punktarnir í þessu eru kannski ef við byrjum á bæjarskrifstofunum þá var auðvitað hugmyndin sú að koma bæjarskrifstofunum öllum á sömu hæðina undir eitt þak og hagraða þannig í rekstrinum þannig að þetta væri allt saman í sama húsinu, ekki á víð og dreif bæinn með margar móttökur og margar vélar og langt á milli manna og allt þetta þó að sé auðvitað stuttar vegalendir en það er auðvitað ákveðin hagraði fólki í því að vera með allt á sama staðnum og það er það sem að ég myndi halda að starfsfólkinu hugnist best að minnst okkur til flestum og þar af leiðandi finnst mér það vera alveg valið punktur í umræðinni en ég get alveg tekið undir það sem að hér kom fram í máli bæjarstjóra að við þurfum ekkert endilega að hengja okkur á þetta hús með það ef að það er eitt af aðalatriðum sem mér finnst vera kannski eitt af aðalatriðum varðandi bæjarskrifstofunnar og ég get ekki séð fyrir mér að bæjarskrifstofunnar allar verði í gamla ráðhúsinu og þar af leiðandi væri við bara að fara skref tilbaka og fara í fyrra horf og þar eru svona mál eins og aðgengismál og gömul hönnun og annað innan hús þó að séu við þetta að færa veggi og annað, það eru samt sem áður þetta hús er friðað og annað og það er ekki miklu möguleikar upp á viðbyggingu og fleiri þætti þannig að mér finnst það einhvern veginn svona allan að fyrst mér einfaldlega var nú bara ég var eiginlega bara sjálf búin að útiloka þann möguleika að fara þangað aftur þannig að ég sé það einhvern veginn ekki fyrir mér að minnsta kosti svona bara við það að taka þessa umræðu núna hér fyrst þegar þessu er varpað hér fram þannig að svona sá partur tillögunnar finnst mér ekkert vera neitt rosalega spennandi
En varðandi það að þekkingarsetrið stækki eða við gerum eitthvað annað þarna á þriðjunni hæðinni heldur en bæjarskólinn, þá finnst mér það vera mjög spennandi umræða og eitthvað sem við eigum að skoða mjög alvarlega, en við þurfum auðvitað að taka þessa ákvörðun mjög fljótt og það er kannski verið eðlilegt að fara í þessu umræðu fyrr, en við erum þó hér stödd og þetta er búið að gerjast og málið þurfti kannski aðeins að gerjast til þess að við getum tekið þessa umræðu og þekkingarsetrið og það sem er þarna núna á annarra hæðinni er svona aðeins búið að sanna svolítið gildi sitt og svo starfsemi sem er þar hefur bara komið ágætlega út og Mörlin náttúrulega búið að koma sér fyrir á fyrstu hæðinni og það er allt saman byrjað að gerast, þannig að þetta er svona allt að skýrast og púslin er að falla saman, þannig að mér finnst þetta að vera hérna, góð umræða, en ég legg til að við frestum því að ákveða núna í hvaða átt við förum með þetta, að það er allavega svona mín tillaga. Já, og er það leðandi með afgreiðslu tillögu sem að hljóðar þá svo: Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til í ljósi þess að framlögð tillaga var ekki kynnt bæjarfulltrúum fyrr en nú á þessum fundi að ákvörðun þessi mál verði frestað til næsta funda bæjarstundar. Ákvörðun framtíðarhúsnæði bæjarsveita Vestmannaeyjabæjar er stór ákvörðun og mjög stefnumarkandi og því nauðsynlegt að bæjarfulltrúar geti tekið slíka ákvörðun með meiri fyrirvara og betri upplýsingum. Ég þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Við ætlum að gera örstutt fundarhlé inni meirihlutans. Komum þá aftur eftir skamma stund, 21:50.
Með einhverju ferli sem við getum verið saman. Þetta þarf ekki að vera Með Trausti Hjartarson slá svolítið á létta strengina. Ef að menn finni eitthvað Það var svo seint, það var búin með svefngal. þá myndi Var maður það ekki snöggst? En ég finnst ekki augljóst að segja bara þekkingarsýttir frá Nei, ég veit, á þriðja hæðina og veit ekki hvað það er að gera. En Eyþór, það snýrist náttúrulega hluturinn. Málið er það að sko þetta leik þegar eins og Trausti kom sjálfur inn á, þegar ákvörðum var tekin á sínu tíma, þá voru menn hræddir úr því. Þá fundur settur aftur eftir stutt fundarhlé. Klukkan 22:08. Við erum undir lið 11 í dagskrá bæjarstjórnar sem eru húsnæðismál. Það liggur fyrir að meirihlutinn dregur tilbaka tillöguna sem lesin var hér upp áðan og bæjarstjórn hefur sameinast hér tillögu að bæjarstjórn Vestmannaeyja samþykkir að fela bæjarstjóra að vinna minnisblað varðandi framtíðarstaðsetningu og húsnæðismála bæjarskristofa meðal annars í tengslum við aukna húsnæðisþörf þekkingarseturs Vestmannaeyja og leggja fyrir næsta fund bæjarstjórnar. Ég gerir ráð fyrir að þetta hafi verið fulla rætt hér í fundarhlínu þannig að við getum tekið þetta til atkvæða. Þannig að þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir þessari tillögu vinsamlega skifið atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar þannig að það er samþykkt. Þá að líða undir lok á þessum fundi. Það liggur fyrir að bæjarfulltrúar hafa fengið sent frá forseta bæjarstjórnar fundi. Við vorum búin að samþykkja hér fyrir sumarið, þá var komið hérna við síðasti fundur var 23. janúar 2020. Hér eru lagðir fram fundir í febrúar, mars, apríl, maí, júní, júlí og svo fyrsti fundur eftir sumarleyfi bæjarstjórnar sem þá 27. ágúst 2020. Þetta fært inn í fundagerð þannig að það ættu allir bæjarfulltrúar að geta skipulagt sig út frá þessu. Þetta fara að bóka sumarfríði strax. Þannig að það eitthvað að gera hérna eftir fundin. En ég ætla að þakka bæjarfulltrúum sérstaklega fyrir góðan fund. Ég held að þetta gengi afskaplega vel hjá okkur. Þetta flest öll málin voru samþykkt 7-0. Þannig að ég held að það sé til fyrirmyndar. Hér eru bæjarfulltrúar
Það liði það á að bæjarfulltrúar eru æstir í að greiða fleiri atkvæði en dagskráin er tæmd. Þannig að næsti fundur er 31. október næstkomandi og fundi er þá slitið 22:10.